Hon geutanyoe malam nyoe, artinya beujeuet keu rahmat, bék jeuet keu laknat, sigoe treuk lôn ulang. Marhaban ya ibadallah liwasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah, inong dan agam. Mandum gurée-gurée kamoe nyang ka berhadir, nyang ka neupeucaya lôn malam nyoe sebagai muballigh nyang mentabligh permasalahan demi permasalahan seala kadar, semampu yang bisa lôn bicarakan, yang cocok di lapangan. Semoga na pemahaman kepada geutanyoe bandum. Jak berpesan kepadamu, wahai para sahabat, dan kepada umat pun, umatku di mana pun berada, dan pesan ini aku sampaikan kepada pribadiku, kata Rasulullah. Pesan lé Nabi, "Ittaqullah, usikum wa nafsi wa iyaya." Nyang brat that lôn peusan keu lôn, neupeugah lé Nabi, "Bi taqwallah," seumoga geutanyoe bandum rôh dalam kawan hamba Allah nyang na rasa takot keupada Allah. Pakon Nabi neupeugah beuna rasa takot? Hana bahaya teungku maté. Kematian bukan akhir daripada perjalanan. Kematian tak membahayakan. Al-mautu la musibatul akbar. Sesungguhnya kematian itu bukan perkara besar. Maté geutanyoe hana peue-peue, Teungku, sabab deungon maté nyan han jeuet keu sabab tamong nuraka. Ngon maté han jeuet keu sabab tamong syeuruga. Artinya diri kematian, adakah ngon maté tanyoe tamong nuraka, ngon maté tanyoe tamong syeuruga? Kon nyan, Pak. Kon nyan masalah. Kon nyan akhir daripada ujong daripada inti maksud dan tujuan geutanyoe. Karena terkadang-kadang dengan kematian bisa mendatangkan kemenangan. Juga sebaliknya, dengan kematian bisa mendatangkan kemudaratan. Tergantung. Hana peue-peue. Buta mata lam donya hana masalah. Buta mata dalam donya na ureuëng buhu, na ureuëng baba. Tetapi meunyoe buta até dalam dunia akan menjadi perkara besar nanti pada hari kiamat. Kiban taneuk jak dalam blang padang mahsyar. Kiban taneuk jak singoh 'oh watée trok ateueh tutoe siratal mustaqim. Ha, adik-adik, ha, hai. Bék meurupah-rupah empat duek, mandum meureumpok duek, bék meurupah-rupah. Ha, duek beugét beuteunang. Ha, duek beugét, ha, ka neuleueng tika-tika lé abang tanyoe bék mayang-mayang. Meunyoe ka teungeut éh ju beuh, ha, bék dawa-dawa, bék meucukéh-cukéh. Ngon kareuna lé geutanyoe buta até dalam dunia, nyan maté segala-galanya. Neupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi, "Sesungguhnya yang berbahaya adalah mati hatimu, tidak ada lagi rasa takwa kepada Allah." Kalau ketakwaan itu telah menghilang, maka di situlah sumber malapetaka engkau rasakan, baik di dunia dan di akhirat. Maté tuboh kadang-kadang ék trok dalam syeuruga. Tapi meunyoe maté até hana lé rasa yö keupada Allah, di situlah awal mula keuhancuran geutanyoe. Anco i donya hana keuteunangan dan keubahgiaan. Anco di alam barzakh watée tatamong dalam kuburan maté tanyoe hana seulamat iman. Uroe kiamat, na'udzubillah min zalik, abadi di dalam neraka jahanam. Cukup bahaya. Maka oleh karenanya, bak malam nyoe, taci cuba tanyoe pahami, ubé mampu tanyoe pahami. Geutanyoe ureuëng beriman, geutanyoe ureuëng Islam, alhamdulillah, dengan rahmat dan karunia Allah, dengan na maunah dan maghfirah Allah Taala nyang sabe-sabe neubri keupada hamba nyang neusayang lé Allah. Keu ureuëng nyang neusayang sabe mudah dumpeue urusan. Artinya, urusan kebajikan tidak ada terbebani di dalam jiwa. Masalah lé geutanyoe peubuet ibadat, ingat keu Allah, nyan masalah jih ngon até. Sabab nyang tukang grak untuk jak seumbahyang nyan kon gara-gara tiga, teungku. Ramé ureuëng sehat, ramé ureuëng tiga, ramé ureuëng muda, tapi gobnyan hana geuseumayang. Ramé ureuëng sehat, ramé ureuëng na teunaga, ramé ureuëng kaya, tapi gobnyan han ék geumeuseudeukah. Ramé ureuëng nyang hebat, ramé ureuëng meupangkat dalam dunia nyoe, teutapi gobnyan han ék geupeugah. Teutapi di balik daripada nyang hana teujalok geutanyoe, na ureuëng tuha nyang umu ka 70. Na ureuëng gasien nyang udeb gobnyan breueh siuroe-uroe payah geumutang. Na ureuëng inong janda, ureuëng gasien nyang na dalam gampông, tapi keumeuseuleua. Gobnyan geuilah daya meu-2 ribée péng geujak tiek dalam céléng. Dan na ureuëng-ureuëng nyang memang hana teujalok geutanyoe, tapi gobnyan sangat rajin beribadah. Kenapa? Karena kekuatan itu bukan dari tenaga zahiriah, tetapi kekuatan itu bergerak daripada hati nurani. Na tangieng ureuëng, gobnyan han ék geuseumayang, tapi meunyoe peubuet maksiat sabe ék. Meunyoe untuk peureulée keinginan pribadi, gobnyan handak hana geupeuna. Di situlah nampak, putra nampak yang bahwa sebenarnya yang bekerja bukan tubuh, yang bekerja adalah hati yang na dalam tubuh. Meunyoe até gét, até nyang yö keu Allah, até nyang ingat keu Allah, hana masalah sapeue teungku. Walaupun lé geutanyoe le desya, le macam, le masalah teuh, tetapi geutanyoe hana merasa bahagia dengan tapeubuet maksiat. Geutanyoe menyesal dengan desya-desya nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Nyang ka lheueh tapeugah nyan salah, han item teungeut bak taéh. Nyan karena na rasa penyesalan dalam jiwa, walaupun trok gohlom trok pada taubat nasuha. Nyan keuh nyan keukuatan bacut sapo, akhirnya malam nyoe jadeh acara. Alhamdulillah. Luar biasa. Maka ucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Camat, kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, kepada Teungku Keuchik nyang na di Keudè Sungai Raya, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Teungku Sekdes, Bendahara Gampông, istimewanya para pemuda yang ka bekerja luar biasa, neugalang donasi, mungkin ka padum-padum buleuen nyang ka u likot, mungkin tahunan. Treb that ka tapreh acara nyoe, baru malam nyoe neupeutrok lé Allah. Treb ka tareuncana nyoe, baru neupeuleumah nyata lé Allah. Tapeudap ikeue keudè, tasipreuk tenda nyoe, nyoe kon buet mudah. Tetapi karena ada rasa mahabbah, ada rasa ingin menambah kebajikan, di sinilah letak kekuatan nyang na bak geutanyoe bacut-bacut sapo. Bék tacoreng, bék takhianati buet gét malam nyoe. Artinya, apapun yang kita bicarakan pada malam hari ini, sedikit ataupun banyak yang bisa kita pahami, maka lanjutkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Terima kasih kepada mandum para pemuda, ureuëng syik kamoe, mandum masyarakat nyang ka neudukong acara nyoe, nyang ka neubri sumbangan. Terima kasih untuk para simpatisan, para donatur nyang ka tasantun aneuk yatim piatu nibak malam nyoe sebagaimana nyang ka lheueh geutanyoe kalon. Ini adalah bahagian daripada rasa cinta kepada Allah, rasa cinta kepada Rasulullah. Ini bahagian daripada wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bék neupeutheb malam nyoe nunggu. Nyoe meunyoe neupeutheb malam nyoe tok kiban tatanggong jaweueb ngon Allah. Watée Allah geutanyong bak geutanyoe uroe kiamat, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Uroe nyoe jeuet tapeugah hana péng. Uroe nyoe jeuet tamita alasan macam-macam. Tapi uroe kiamat hana lé alasan beuh. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Tunggu saja, wahai manusia yang hadir dalam dunia, hari ini kalian boleh mengkhianati, karena tidak ada hukum yang memberati kalian. Tetapi ingat, gata hamba Lôn nyang ka lahé u donya ka preh kutanyong ilôn. Uroe nyoe memang hana soe tanyong bak geutanyoe nunggu. Padum ribée na tameuseudeukah keu aneuk yatim dalam siuroe-uroe. Padum boh reugam na tabi breueh keu ureuëng gasien tiep uroe, hana soe tanyong. Tapi preh. Breueh nyang leubeh rumoh nyang hana tatagun. Péng nyang leubeh lam dompet nyang gohlom habéh. Nyang takubah lé geutanyoe untuk beukal udeb. Nyang han tatem jok keu ureuëng laén nyang membutuhkan. Nanti Allah Taala akan mempertanggungjawabkan semuanya. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin," di blang padang mahsyar geupreh lé Allah. Bak watée nyan hana lé cara geutanyoe walaupun tapeugah. Walaupun taklik macam-macam, Allah Taala sikalon neupeuingat geutanyoe, "La yanfa'un nadimin." Adak taklik tarok ie mata darah hana lé geuboh yum lé Allah. Pakon teulat that meunyeusal geutanyoe dalam dunia hana meunyeusal teuh. Maka bék sampai teungoh uroe kiamat hana meuho jak. Ilôn nyoe lôn peubuet nyoe teungku pribadi lôn. Lôn surak-surak secara pribadi uroe-uroe malam. 5 thon leubeh kureueng tapeugah hana tasot. 2 thon lôn peubuet secara pribadi di Rohul Mudi. Oleh nyan lôn cuba untuk, karena ka lôn tuoh kehidupan awak nyoe dayah nyang ka trok-trok watée nyan dalam 2 tahun pertama. Maka lôn coba untuk membicarakan masalah nyoe hampir di mana pun berada. Kon di Aceh tok, trok u Malaya lôn jak ata nyoe lôn peugah. Hana lôn balek-balek. Saya tidak akan pernah berhenti sebelum ini nyata. Karena bék roh tanyoe teungku ureuëng khianat Allah, pih that kata khianat. Dubna weueh Rasulullah tapeulikot agama, mangat-mangat geutanyoe tailanya agama Allah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Hana geumeutar kah geutanyoe watée Allah Taala neukheun, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Adakah engkau tidak sadar setiap hari engkau mengkhianati agama? Siang dan malam geutanyoe tapeulikot agama, pengkhianat geutanyoe. Tanyoe nyoe pengkhianat, maka lôn pribadi lôn teubiet daripada pengkhianatan. Lôn coba untuk berjalan semampu yang bisa saya lakukan. Maka nyoe ureuëng droen jeuet keu saksi. Para malaikat pasti akan mencatat, "Ya Allah, saya bukan pengkhianat. Ya Rasulullah, bék neupuroh lôn ureuëng nyang khianati agama droen, ya Rasulullah. Siang dan malam, apapun yang bisa saya lakukan, walaupun bacut, paling tidak lôn jak amalkan." Sikrek haba Rasulullah. Neuyue jak peutimang, ubé ék lôn peutimang, ubé ék, ék that-that. Saya tidak punya kekuatan, lôn kon ureuëng kaya, lôn juga aneuk yatim. Tetapi nyoe lôn peugah nyoe teungku kaseb, hai ka nonton lé. Sak nyoe seupôt teulat lôn jak keunoe, karena lôn treun dari Rantau Panyang. Na rekan neupeugah, geupakat jak saweue aneuk yatim siat. Lôn kalon mak aneuk yatim di Peudawa, iéh ateueh tanoh. Nyoe keuh nyoe nyang mét-mét lam utak lôn meutak ngon binéh nyoe. Hana seumangat, lôn bubu hana lôn pajoh. Sakét memang sakét, tetapi adak deuk nyan han ék tapajoh beu teuh. Lôn kalon dalam plôk, lam plôk kum breueh mak, waneuk breueh, dubnoe breueh, lheueh na geumagun seupôt nyoe lheueh hana, wallahu a'lam. Nam boh nyawöng teuéh di ateueh tanoh nyan deungon alas plastik. Nyan dapu, nyan teumpat éh, nyan dumpeue-dumpeue. Lôn kalon aneuk manyak meulimpah cék-cék hadeup lôn. Tetapi saya tak mampu. Apa yang mesti saya lakukan? Allah Taala hana geutamah keukuatan lom keu geutanyoe. Cuman bak malam nyoe, bunoe ka lôn peugah bak ureuëng nyan, lôn yue meudoa-meudoa bak aneuk yatim nyan. Neuk ka sabai lé siat, ka meudoa neuk. Watée ka meuseulaweuet kajak beuet, barangkapat kajak beuet. Watée geupakat meuseulaweuet lé teungku ka meudoa bak Allah. Seumoga beutrok ureuëng nyang na péng jak peugét rumoh awak droe keuh. Meunyo ka preh bak lôn hana péng. Lôn cit peusapat ilée meunyo hana geupeugét lé ureuëng laén neutreuk, kadang meunyo ka na péng tajak peugét. Lôn meujanji, teutapi adak hana lôn meujanji that ureuëng nyan ka geumat. Maka malam nyoe, lôn hue céléng dikeue ureuëng droen sebagaimana nyang ka neumaklumi, nyang bék neupeukriet droeneuh. Meutamah peungkhianatan geutanyoe malam nyoe. Meunyoe dubnoe tanyoe meuribée droe ureuëng, meunyoe hana meurumpok péng sumbangan meusikhan rumoh, malée teuteungku. Rumoh BMU nyang tagrak-grak lawét nyoe leubeh kureueng na 105 boh nyang ka tapeugét. Di ateueh arahan daripada ayah di Jeunieb lôn seulaku keutua BMU. Meunyoe inoe di Teungoh Raya, aléh ka lheueh na, aléh hana, hana lôn teupeue, tapi meunyoe Aceh Timu ka lumayan na rumoh BMU. 10 ribée sapo mantong mak neubi keu aneuk yatim. Adak hana tajok keu aneuk yatim nyan, aneuk yatim di Teunom leubeh seudeh lom aneuk yatim di Calang. Nyoe nyang teungoh tapeusapat péng, ét bunoe seupôt barô na péng 26 juta, peureulée péng 67 juta. Untuk aneuk yatim nyang diéh dalam saboh rumoh jameun, ubong ka teuka rhot, bintéh ka duroh, pat iéh awaknyan, geubeudôh mak, geupeudab plastik di miyueb rumoh, nyan inan dimusom ka meuthon-thon. Nyang bék neutanyong bak lôn, ho ureuëng peugét, ho po nyoe, ho po jih, lôn han ék kujaweueb teungku, sama lôn ngon droeneuh. Maka wahai siapa saja yang punya amanah, sampai kapan kita mengkhianati ini? Dalam undang-undang negara, anak yatim piatu, fakir miskin dalam tanggung jawab negara. Karena mereka itu aset negara, tapi nanggroe uroe nyoe peugah droe teungoh papa. Terus kita mau bicara sama siapa? Hanya sabe-sabe nyang na iman teuh. Sabe-sabe nyang mantong na gaséh sayang teuh. Sabe-sabe ureuëng nyang mantong na rasa mahabbah keu Rasulullah. Teukeudi Nabi mantong na geumoe Rasulullah. Mungken Nabi hana neupiôh-piôh. Neujak mita péng, neujak mita dana untuk geupeugét rumoh aneuk-aneuk yatim nyoe. Tanyoe mangat taéh lam rumoh boton. Geutanyoe takhianati ureuëng gasien di sampéng rumoh. Aneuëk tanyoe hantom peureunah dipajoh bu, hana eungkot, bahkan diböh-böh bu, tapi na aneuëk yatim. Bunoe di antara laén, satu di antara jutaan orang yang hidup di dalam kemiskinan. Bangga teuh Teungku, gobnyan han geutuka agama, gobnyan han geucok péng riba, gobnyan han geutueng péng simpan pinjam, gobnyan hana geutuka lom agama, walaupun Rasulullah ka lheueh neupeugah, kemiskinan yang terlalu lama akan membawai kepada miskin dalam iman. Berbahaya, Teungku. Watée singoh syedara tanyoe itamong lam agama laén, meunyoe seumpat ureuëng gasien nyoe geuteurimong santunan gob, geuteurimong bantuan gob, gobnyan meuikat até ngon gob paki, kiban taneuk lheueh. Lôn berbicara fakta. Di antara laén lôn ka lheueh lôn ngieng hidayah dan ureuëng droen juga neuteupeue. 2-3 tahun yang lalu, masyarakat Aceh gempar di media maya, berbicara lantang bermacam-macam, ingin menghancurkan salah satu umat manusia. Geuneuk poh lah geupeugah, geuneuk koh takue macam lah bahasa tutoe ureuëng Aceh bak Facebook. Geuneuk seutôt, geuneuk ték-ték karena jih ka murtad. Kenapa kita mengancam dia ingin dibunuh, tetapi di saat dia dalam kelaparan, tidak ada seorang pun yang ingin membunuhnya datang hadir untuk membantunya? Uroe nyoe aneuëk manyak nyan na sajan lôn. Jih dalam tanggong jaweueb lôn. Jih uroe nyoe dalam binaan kamoe di dayah Rohul Mudi. Deuk meu-uroe-uroe, meubuleuen-buleuen tanpa ada bantuan. Ada ayah di dalam kemiskinan. Ada orang tua tidak sanggup memberikan kenyamanan. Bék tapeusalah ayah, bék tapeusalah ma. Ureuëng gasien Teungku kon geuundang droe keu beujeuet keu ureuëng gasien. Hana geupeusan bak Allah. Hana pat daftar menjadi orang miskin. Dan kita yang punya harta, kita juga tidak meminta di alam arwah, "Ya Allah, neupeulahé lôn dalam keadaan kaya." Tidak ada. Nyang ka yatim nyan hana geupeusan bak Allah gobnyan, "Lôn, ya Allah, neupeujeuet keu aneuëk yatim, lôn, ya Allah, neupeujeuet keu aneuëk mutui." Tetapi itu pemberian Allah semata-mata. Itu cobaan bagi geutanyoe nyang mantong udeb, nyang na mata até, kon na mata, kon na mata bak keupala. Mata nyoe Teungku akan buta meunyoe até han idém bleuet. Sampai pajan geutanyoe tapét, sampai pajan geutanyoe takhianati agama Allah. Arti takhianati agama Allah, sepanjang sejarah dalam Islam, Islam bukan agama yang tak punya kekuatan. Islam agama yang kuat. Islam agama yang penuh dengan pertolongan. Rahmatan lil alamin. Fungsi kehadiran Nabi Muhammad untuk melindungi semua makhluk yang ada dalam dunia dalam bangkai rahmat Allah. Kaya ngon gasien sama-sama rahmat. Tanyoe nyang gasien nyan kon bala. Tanyoe nyang kaya nyan kon rahmat. Kadang ngon kaya nyan tatamong syeuruga, juga sebaliknya, lé ureuëng gasien juga lagée nyan, ngon gasien nyan kadang geutamong syeuruga, kadang sebaliknya. Maka, syedara meutuwah, hentikan saling menyalahkan. Sudah cukup kita menyalahkan si B, si C, dan si E. Kita juga sama. Andai kata kita punya di posisi mereka, kadang kita lebih durjana daripada mereka. Kalau bukan hati yang berbicara, maka apa pun yang dibicarakan tetap yang terdengar adalah bahasa yang bisu, yang tak pernah dipahami oleh orang lain. Maka kepada abang-abang ulôn tuan, kepada panitia, neutulông jak siat. Nyoe ka neudeungoe ho lôn mé péng, kon keu aneuëk yatim lôn beuh. Andai kata lôn peugah na aneuëk yatim Sungai Raya ipat sajan lôn. Na aneuëk yatim dalam Kecamatan Sungai Raya, bunoe neutanyong lé Bapak Camat. Padum droe Abiya na aneuëk yatim, idéh bak droe na aneuëk yatim Sungai Raya. Meunyoe jumlah leungkap lôn hana lôn tuoh, hana lôn tudok, kareuna na lôn kalon-kalon tapi hana lôn tanyong. Pat gampông, peue tra nan desa lôn hana lôn tanyong. Tetapi ada di antara aneuëk ureuëng droeneuh. Padahai syara nyang pat gampông meuribée droe. Tetapi uroe nyoe dalam keuheundak Allah jih nyan ka rhot dalam tanggong jaweueb lôn. Na nyang ka 2 thon, na nyang 3 thon, na nyang ban trok. Tameudoa bak Allah Taala, aneuëk nyan nyang teungoh tapeurunoe beuna iéleumé adék. Ha, lôn beurharab bak awaknyan sabe lôn peugah, nyak lôn hana lôn bayeue nyang ka kupeuhabéh keu awak kah. Uroe malam sakét makét, han ku éh, han kubloe ubat. Nyang peunteng awak kah beuna peue kapajoh inoe dayah. Hana kukirém surat meusidroe ureuëng, hana pernah lôn peugét proposal walaupun siôn. Pakon? Ini masalah pribadi. Siapa yang membantu silahkan datang ke Rohul Mudi. Bék neujok-jok bak lôn, takot han trok eunteuk. Nyan neujak keudroe nyang na lewat u Banda Aceh ataupun ho neujak neutamong ju Rohul Mudi, na awak nyoe i dayah meureutôh uroe nyoe i dayah. Mereka entah datang dari mana, yang jelas mereka itu hamba Allah, anaknya Rasulullah. Na nyang ka rayeuk, na nyang ka geuseumeubeuet bacut-bacut. Ka 7 thon geukadang na, walaupun hana geutrok bacut. Bak awak nyoe lôn peugah, neuk, lôn hana kuyue bayeue ata lôn beuh, tapi sakét that até kuweueh ku. Kupoh droe ku uroe malam. Kumita, kutheun teuk, kucut takue ku, sapeue hana kupeulaku. Keu pribadi ku, nyang penting awak kah beuna peue ka pajoh. Bék meuraheueng-raheueng keu inoe dalam rantau. Lôn harab awak kah kawoe gampông teungoh kapeubuet lagée lôn peubuet keu awak kah. Kawoe gampông teungoh kapeudong balée, meunyoe mantong udeb lôn kubantu kah. Artinya lôn cuba untuk lôn bi balée keudroe keuh, lôn musyawarah ngon lôn sidroe sapat. Tameudoa beupanyang umu, beumudah raseuki geubri lé Allah. Kateurimong aneuëk yatim laén, bék na lé aneuëk yatim wét-wét lam gampông hana pat jak beuet. Bék na lé aneuëk ureuëng gasien lam donya nyoe jih iduek dalam uroe tarek. Ikeurija bak ibu-ibu adoe tinggai dikeue jak beuet hana mungken jak beuet. Bunoe lôn rumpok aneuëk yatim saboh keuluwarga nyang kon ata lôn peugah bunoe. Lôn pakat jak u dayah jih nyang na i tangah di langét. Lôn tanyong dudoe pakon neuk han katem jak u dayah. Hana ijaweueb, iem droe. Dudoe geupeugah lé ureuëng nyang intat, "Abiya kan han item jak aju u dayah." Beungoh jih ya intat adik u rumoh sikula. Meunyoe ka seuleusai adik ya intat u rumoh sikula, óh lheueh nyan cat uroe ya cok na adik nyang mantong ubeuet. Dudoe lôn ngieng adik jih mantong umu SD. Rupanya dia bukan tak pingin belajar. Ka bangai jih, bahkan ka depresi. Dia sebenarnya kepingin. Tetapi siapa yang bertanggung jawab adik-adiknya? Beungoh imagun ilée keudroe. Lheueh seumayang suboh imagun, ibi-ibu bu adoe, lheueh putra nyang na mudah nian na bu ka keubu tok ipajoh. Pat keujadian nyan biya di cit. Toe-toe ngon rumoh, ngon aneuëk yatim nyang lôn jak buet. Sampai pajan lôn punya masalah. Ilôn sabe-sabe lôn peugah, nyang ka jeuet lôn sabe lôn peuingat han bosan lôn peugah. Kalau seandainya masyarakat Aceh bék ilée tapuroh ureuëng laén, jumlah data DPT tetap di Aceh meunyoe tatanyong bak ureuëng pengurus pemilu, lebih daripada 6 juta orang nyang na di Aceh nyang sadar. Droeneuh ngon lôn bahagian daripada ureuëng Aceh. Kalau seandainya sama-sama geutanyoe ureuëng Aceh nyang mantong na tapeucaya na kiamat, na nyoe na jéh, dum tanyoe mandum tapatéh. Bék tapeukriet droe teulang sibuleuen, bék tajak jok ploh juta, 100 juta. 10.000 mantong nunggu. Lagée neujok malam nyoe, nyoe bék na 6.000 malam nyoe, meunyoe na 6.000 keucewa teutap. Masa tapeugah haba lam teungoh toko ubé-bé raya, tanyoe ureuëng na hareuta geukeubah lé Allah, meurumpok 6.000 lam kawan, beureuti droeneuh agama bak droeneuh, yum agama, yum iman, harapan ubé raya 2.000 neutiek. Berarti benar kita ini sudah tidak punya moral. Maaf. Nyoe karena lôn peugah haba lam kawan ureuëng na péng. Lam kawan ureuëng na beulanja. Oh, mi hana neujok nyan teuseurah lah. Kalau seandainya tanyoe ureuëng Aceh, nyoe tiep malam lôn peugah, malam lôn peugah cit, malam baroe lôn peugah cit. Ka 5 thon lôn kupeugah that-that thot. Lôn teungoh lôn meulumpoe. Lôn kalon dari siuroe keu siuroe trok laju-laju keudeh bak lôn. Meunyoe memang bak lôn laju-laju, ho kujak lôn, lôn kupan ék kupeugét bilék. Pat péng lôn ilôn lôn peugét bilék, walaupun bilék tiplek-tiplek. Pané beulanja bak lôn meunyoe teukeudi laju-laju, hai beulanja bak Allah. Tetapi lôn nyoe kon aulia, lôn manusia biasa. Saya punya pertanyaan pribadi. Karena lôn nyoe juga ureuëng nyang punya banyak dosa, sehingga lôn bertanya macam-macam. Lôn bayang-bayang meunyoe trok laju-laju nyoe nyang kana ka lôn peutu'oh peutimang, hana tatu'oh peulaku pih ka, 400-an lebih membutuhkan biaya yang besar karena lôn jok jajan lam kawan awaknyan na nyang kon yatim. Bak dayah Rohul Mudi meujampu aneuëk yatim ngon kon. Aneuëk nyang kon yatim na beulanja geujok lé mak ala kadar walaupun bacut, tapi meunyoe aneuëk yatim na ya ijak droe tok. Iseutôt gob, teungku biet-biet lôn peugah iseutôt gob. Iteupeue aneuëk gob ijak beuet, itanyong ho keuneuk jak kah, lôn keuneuk jak beuet u Jeunieb bak biah kami lôn sidroe. Lôn hana soe jak intat lôn. Seuréng lagée nyan keujadian. Nyoe aneuëk nyoe teungku bak soe lakée bantu. Meunyoe hana lôn jok, takot-takot icok ata gob, memang icok. Karena jimeuraheueng-raheueng nyang nan mantong aneuëk miet. Ilôn bermimpi sampai ngon uroe nyoe mantong lôn meulumpoe. Entah pajan trok, mungkin até ka meugantoe pimpinan nanggroe, ataupun meugantoe ureuëng nyang na dalam nanggroe. Yang jelas kita jangan berputus asa. Wala taqnutu an rahmatillah. Rasulullah hana putus asa nibak neudakwah, akhirnya orang sadar dan mau menerima. Di saat Allah Taala ka neujok bantuan. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kalau sudah datang pertolongan Allah, pasti itu luar biasa akan terbalik kejadian. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Singoh watée ka trok bantuan Allah meunyoe biet-biet, nyoe lagée ureuëng droeneuh nyoe, ureuëng geukirém lé Allah Taala keu lôn malam nyoe. Nyoe ureuëng droeneuh meuribée malam nyoe, nyoe bantuan Allah Taala melalui dakwah nyang teungoh tapeugah malam nyoe. Yang jelas ilée malam nyoe adalah bantuan untuk teungoh tagrak buet nyang teungoh tapeugah. Nyoe ureuëng droeneuh malam nyoe saudara lôn, neukhianati ngon hana khianati, nyan pribadi-pribadi geutanyoe lah. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Saya juga tidak membayang dubnoe ramé ureuëng malam nyoe. Sampai trok bak binéh jalan jih ureuëng teudong-dong. Jiôh ka tacok teumpat geutanyoe, pat jalan moto. Tapi sampai trok keudeh ureuëng lôn kalon bunoe óh watée lôn tamong keunoe. Wa ra'aitan nas, ini cuma sedikit. Sedikit meunyoe tabandeng dengan ata nyang geujok lé Allah Taala keu Rasulullah. Watée Nabi neuwoe dari Madinah neupeugét Yaumal Fathul Makkah. Maka ata nyan akan na. Pajan na? Allah Taala neupeugah, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Kapan itu terjadi? Kapan kejadian nyang tapeugah nyoe terjadi? Kalau seandainya kita yang sudah bekerja lillahi ta'ala, teruslah bertasbih kepada Allah, junjunglah perintah Allah, tinggalkan larangan Allah Taala, wastaghfirhu, dan teruslah meminta keampunan kepada Allah. Meunyoe Allah ka neujok bantuan, peue teuma bantuan nyang teungoh tapeugah, bukan uang banyak. Meunyoe ureuëng Aceh geutem meuseudeukah sidroe 10 ribée lam sibuleuen, bèk neujok bak lôn, nunggu hai kuuroh ilôn. Tauroh sabe keudroe-droe teumantong. Ataupun tapeugét forum, forum yang benar-benar aman daripada fitnah. Karena kita saling sama-sama beriman, sesama orang beriman tidak ada kecurigaan. Karena kita sudah percaya kepada orang yang lain. Peue teuma kejadian jih, tameuseudeukah 10 ribée sapo, takali deungon 6 juta droe ureuëng paleng kureueng, meureumpok péng syedara meutuwah lam sibuleuen di Aceh, nyan péng terkumpul daripada masyarakat. Hana mungken geutanyoe tapreh bantuan pemerintah sabe-sabe. Tolong bèk storing, kami storing. Puna ni meu'i punyueng teuh. Jadi, meunyoe teukeudi tameujok-jok 10-10 ribée sapo, peue keujadian? 60 miliar péng. Droeneuh 10 ribée, lôn 10 ribée, lam sibuleuen 10 ribée mantong tameuseudeukah. Bak soe tajok seudeukah nyoe? Meunyoe pakat tamita ureuëng. Ataupun tamita lembaga, adakala tapeugét buku rekening saboh. Maséng-maséng tanyoe 10 ribée tacilok keunan sibuleuen. Sibuleuen tameuseudeukah 10 ribée, meusidroe teungku hana gasien ureuëng. Dan meusidroe ureuëng pih hana meutamah kaya ngon péng 10 ribée. Buleuen nyoe meureumpok péng 60 miliar. Buleuen ukeue tapeusapat 10 ribée treuk 60 miliar lom. 10 buleuen nunggu 600 miliar. Sithon, maka nyang geutanyoe rumpok péng nyan luar biasa. 60 takali 10, 600. Tatamah 2-2 miliar treuk, 120 miliar treuk, 720 miliar, hampir 1 triliun baru setahun. Sithon tapeusapat 10 ribée sapo, baru tameuseudeukah 120 ribée lam sithon. Meusidroe hana gasien. Péng ka 700 miliar. Ho tamé péng 700 miliar nyan, bèk neujok bak lôn. Takalon nyang jok nyan ho pat nyang meubutuhkan. Lôn sabe lôn peugah nyoe nyang na lam lumpoe lam pikeran ku. Setiap kabupaten, setiap kabupaten kota, saya selalu saja berharap dan ureuëng laén juga berharap sih. Tetapi ilôn uroe nyoe nyang mampu memberi saran. Meunyoe teukeudi lheueh lôn saran neupulang lom bak lôn hana treb lé ka meuninggai teuh teungku, meunyoe pih karab-karab. Karab-karab meuninggai teuh perasaan. Setiap kabupaten kota harus ada nyang na dalam pikiran teuh cara tapeuseulamat ureuëng uroe nyoe. Meuhan hak tahawan keujahatan nyang ka na nyoe. Keujahatan nyang sudah teujadi dikeue mata geutanyoe uroe nyoe, beumacam aliran masuk. Kenapa kita tidak sanggup membendung? Karena kebodohan terlalu banyak. Kita sudah alergi dengan ilmu agama dan macam-macam tu masalah nyang na bak geutanyoe. Tetapi, meunyoe na dalam setiap kabupaten kota, saboh kabupaten beuna dayah nyang khusus menampung ilée tadahulukan, kon hana tateurimong aneuk miet laén, nyang tadahulukan anak yatim piatu dan fakir miskin. Mandum kabupaten beuna dayah nyang khusus tatampung inan aneuk yatim dan ureuëng gasien dan ureuëng nyang membutuhkan ilmu agama, tapi dia tak mampu. Nyoe cara peugah nanggroe. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau," bagaimana kita mengambil rahmat Allah kalau manusia yang tinggal dalam dunia semuanya berkhianat? Tanyoe manusia hamba Allah Taala tiep uroe malam talawan Allah. Pakon talawan? Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisa." Dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan. Di saat kita bodoh, tak paham dengan agama, di saat kita tak mengerti agama, maka akan lahir kemaksiatan. "Al-jahlu ra'sul khabisa," dasar kejahatan dimulai oleh kebodohan, kata Rasulullah. Berarti tanyoe selalu dalam dosa, pajan gét nanggroe? Gét nanggroe meunyoe gét agama, reuloh agama, hana peue peugah masalah nanggroe. Omong kosong. Bék ilée tapeugah ureuëng meulumoe hai deungoe. Meu ureuëng bangai han geupatéh. Kiban cara lé geutanyoe tapeugah droe Islam meutaseumayang hana bék lé tapeugah peue laén. Nyan Islam tapeugah tiep malam, uroe malam kita membicarakan Islam. Kenyataan di lapangan, jangankan kita berbuat banyak untuk agama, salat lima waktu tak ada. Di mana letak nilai Islam? Nyang taneuk tanyong, pakon ureuëng nyoe han geuseumayang? Karena mereka menganggap hana geuseumayang hana peue-peue jeuet geukada dudoe-dudoe watée nyoe. Leubeh-leubeh lawét nyoe na tadeungoe berita, entah na bak geutanyoe ataupun hana. Tetapi meunyoe bak media-media ka lheueh na ureuëng peugét. Artinya ka jitumpok lé ureuëng ka dipeuék bak media, itu sudah nyata. Orang polsek yang na dalam daerah itu di Pulau Jawa ka lheueh geutreun geujak peuingat, tetapi mereka masih tetap seperti biasa. Mereka mengatakan dirinya sudah sampai pada makam hakikat. Berpuasa niet bak watée malam, tapi uroe jeuet pajoh makanan. Nyang agam-agam nyan hana peue-peue berhubungan badan dengan peurumoh geuh. Sabab geupeugah ka na bak hakikat, nyang penting niat geutanyoe beujelas. Masalah seumayang jeuet hana peue-peue lé ka jeuet ngon niet. Berarti ka di ateueh Nabi Muhammad, ya. Ka di ateueh Abu Bakar, ka di ateueh Saidina Umar. Rasulullah nyang teurimong seumayang limong watée hana geupre seumayang meusaboh watée. Bahkan Nabi neupeugah meunyoe seumayang ka tinggai wajéb qadha. Rasulullah na neukadha seumayang. Coba lihat dalam sejarah Perang Khandaq. Watée terjadi Perang Khandaq, ureuëng terjebak dalam peperangan, tak boleh ke mana-mana. Meunyoe teukeudi geuteubiet akan dihancurkan lé musoh karena terjebak di dalam ranjau yang dipeugét lé ureuëng kafé. Dari luho sampai asa, sampai dengan maghrib, hana geureumpok seumayang para sahabat. Terkurung di dalam ranjau yang dipeugét lé ureuëng kafé. Teubiet daripada nyan ka maghrib ka malam, ka bubar ilée siat, walaupun hana sempat terjadi peperangan dahsyat, karena ureuëng ka geubeulindong-lindong ngon benteng. Saidina Umar mengatakan pada Rasulullah, "Ya Rasul, lôn gohlom lôn seumayang asa pagi." Saidina Umar nyang na marit, "Ya Rasulullah, lôn gohlom lôn seumayang asa." Nabi neujaweueb, "Kon droen mantong Umar nyang gohlom seumayang, meusidroe gohlom taseumayang." "Man pakiban ya Rasulullah nyoe tinggai seumayang?" "Taseumayang inoe." Karena bunoe terpaksa. Putra terpaksa, meunyoe geuteubiet maté. Peuseulamat nyawa. Watée nyan Rasulullah nyang menjadi imam, lheueh seumayang maghrib, Nabi nyang dong imum untuk qadha seumayang luho dan asa secara berjamaah. Neukadha teungku. Kiban cara meunyoe teukeudi uroe nyoe ka na ureuëng peugah nyang bahwa salat itu cukup dengan niat sahaja. Pakon sampai terjadi lagée nyan? Dikarenakan hana sapeue beuet mungkin. Di saat hana gurée, maka apa pun boleh terjadi. Di saat ilmu yang tak jelas silsilah dan tarikatnya, maka semuanya akan terjadi. Ilôn nyang lôn meulumpo-lumpo uroe nyoe karena droe keudroe lôn ka lôn rasa hék. Nyoe kan mengeluh beuh. Lôn peugah, bék neutumpok-tumpok u ateueh lôn laju-laju. Adakah hana dayah aneuk yatim inoe di daerah Aceh Timu nyoe? Hana ureuëng tampung. Bahkan ilôn lôn tanyong bak mak aneuk yatim watée trok uroe Hulmudi nyoe kan lôn protes. Hai kak jiôh that niat mé lagoe. Na nyang pernah hai kak meutuwah lôn peugah, ma hana lôn tupat bak gampông. Meunyoe droeneuh mak na lam kawan nyoe, mak aneuk yatim ideh bak dayah lôn, meunyoe na droe lam kawan nyoe, meunyoe na, that teuk neumeurumpok ngon lôn dia. Keupeue? Hana peue-peue, untuk silaturahmi ka trok lôn, lôn jak keunoe. Nyang lôn peugah, na keujadian ka lôn peugah bék neujak saweue sinyak ka beuh. Hana péng deungon nak saweue, hana peue-peue na lôn inoe. Gét Abiya. Teutapi han ék geutheun keu nyang hana jak saweue aneuk. Geumutang-mutang péng inoe di gampông geubeudôh geujak saweue. Ka meureumpok. Lheueh meureumpok ngon aneuk, leuho meureumpok ngon aneuk, asa mantong geumeuklik-klik ié bak mamplam lôn. Han ék lé lôn kalon, lôn jak tanyong bak dewan guru, beu lôn jak ngieng ureuëng klik, ureuëng taklik geutanyoe. Ci tanyong that-that nyan pakon hana geuwoe. Beudôh dewan guru ka tanyong, "Kak, neutanyong Nabi nyang hana neuwoe gohlom." Ka geuklik, ka geuklik dua ngon aneuk. Aneuk sampôh ié mata ma, ma sampôh ié mata aneuk, ka musôk-musôk inan dua geuh. Sidek punya sidek rupanya hana koh moto ngon woe. Beudôh keu dewan guru geujak peugah, "Abiya hana ngon geuwoe, hana ngon koh moto." Padub mang koh moto Sungai Raya nyan. Oh, Abiya 100 kadang ka trok goe. Jeuet. Cok péng, mita péng 100 ribée jok. Mantong geuduek péng ka lheueh tajok. Lôn jak tanyong lom hana geuwoe gohlom jiôh Sungai Raya nyan, bék trok keu teungoh malam kadang na adik i rumoh mantong ubit. Geuklik lom. Pakon geuklik? Rupanya péng 100 ribée nyan keuneuk bayeue utang gob, geumutang koh moto bunoe. Ka beudôh droe ku bayeue utang nyan lom. Maka mangat ku ék droe ku gubernur kali nyoe meunyo nyan akai dum. Ngat sigoe kutangani ju keudeh, peue nak piléh nyoe, nak piléh jih, neupreh ku ék lôn mantong kali nyoe. Ngat sigoe kutangani ju keudeh. Man pih na ék Abiya, gohlom teuntée sabab ureuëng droe nyan. Malam nyoe, meunan neukheun. Tapi hai neupike keu boh 100 ha. Teuka trok péng 100 ribée nyan kée-kée tuwoe. Meunan lah kira-kira. Nyoe kan peusahom, nyoe teukeudi hana paih ulée ku ék ndreuk. Man ék meunang na Abiya, nyang ya ku meunang, nyoe nyang ya ku. Sabab ma aneuk yatim ka teuntée geupiléh lôn. Ma aneuk yatim, syara aneuk yatim nyan Abiya geuseutôt. Ha, nyoe ju ilée nyang ka deuh geupeugah. Kon nyan bah. Han selesai cit dengan nyan masalah. Ceritanya hari ini hati yang berbicara. Beudôh tajok engkau moto, tajok utang. Gohlom geuwoe kah? Lôn jak tanyong balek, hai kah ka poh 5, pajan trok neuwoe? Nyan ka lôn jak droe lôn. Peue treuk lé masalah droeneuh. Ubé raya geumoe teungku, bak teuôt lôn geuwa. Nyoe lôn peugah, na saksi mantong i dayah. Meunyoe neujak lôn peurumpok aneuk geuh ngon droeneuh. Geukheun bak lôn, nyan euntak ngon uroe nyoe sama sampéng ngon maté ku han tuwoe ku. Abiya, lôn lakée meu'ah, malée-malée lôn. Lheueh neupeutimang aneuk lôn inoe dayah ka meuthon. Óh lheueh nyan lôn tieb lôn jak keunoe sabe lôn peususah droeneuh. Teutapi nyoe Abiya lôn lakée meu'ah, tapak laén hana pat lôn peugah. Nyoe lôn trok keudeh, trok ka malam, trok keudeh poh 10 malam kadang. Lôn woe ngon L100. Putra kak, na ci peugah laju bék teupot that bak neuwoe. Na breueh Abiya dua ré. Lôn keuneuk puwoe keudeh u rumoh adoe hana jiteupeue pajoh. Meu'ah teungku kuklik sidroe neukhém kah? Hana neurasa lom neupreh. Kumeudoa keudeh beuneurasa lagée geuhnyan rasa. Ha, bék. Kon kupeugah keu lucu nyan. Geukheun bak lôn, Abiya na breueh dua ré, lôn neuk puwoe kutagun keu adoe bék deuk ideh rumoh. Nyoe keuh nyoe masalah lôn jaweueb sigoe ureuëng droen, sabab ureuëng droen kadang na di antara ureuëng droen lôn kalon nyang dari Sungai Raya nyang piôh-piôh ideh bak lôn, watée lewat u Banda Aceh ataupun sira geuwoe Banda Aceh na nyang geutamong u dayah. Na nyang geutanyong, teuma hana lôn jaweueb, hana lôn jaweueb trang-trang, nyoe lôn jaweueb. Nan tukon até neumé, até ureuëng jak mé bantuan u Ruhul Mudi, han lôn tueng khusus keu aneuk yatim. Meunyoe ureuëng geumé breueh khusus keu aneuk yatim, Abiya nyang pat breueh lôn na saboh sak seudeukah keu aneuk yatim. Meunyoe khusus keu aneuk yatim kon nazar han lôn tueng, meunyoe ka oi hom lah. Pakon han lôn tueng? Sabab até trok bak lôn kon aneuk yatim tok, na ma aneuk yatim i rumoh, na aneuk yatim laén. Lôn hana breueh droe ku. Lôn peugah bak ureuëng meuseudeukah, meunyoe jeuet seudeukah nyang droeneuh meuseudeukah, lôn jok soe nyang peureulée neukubah inoe dayah. Meunyoe bék, bék neubah inoe bak lôn. Meunyoe khusus keu aneuk yatim, nak bagi keu droeneuh. Ini persoalan sudah tahunan. Teukeudi meunyoe na péng tawoe bunoe, bak péng bunoe 600 miliar, 700 miliar dalam sithon. Tabagi teungku per kabupaten, dalam saboh kabupaten tajok 10 miliar, menteri dari Aceh Tamiang ngeujok phon. Ideh Tamiang di Kuala Simpang takubah 10 miliar. Aceh Timu takubah 10 miliar, Kota Langsa ilée 10 miliar. Aceh Timu 10 miliar, ka 30. Ka 30 miliar. Óh lheueh nyan tajok keudeh u Aceh Utara 10 miliar, Lhokseumawe 10 miliar, Pidie Jaya 10 miliar, Bireuen 10 miliar. Sampai trok u Pidie 10 miliar, sampai habéh péng nyoe. 10 miliar saho tabagi phon. Keupeue? Tayue bloe tanoh nyang ukuran péng 10 miliar. Bulan pertama kita membeli tanah. Bulan pertama bloe tanoh lé mandum. Tangieng padum tinggai péng, bagi secara serentak. Jok 10 miliar sapo treuk. 5 miliar peugét bilék aneuk inong, 5 miliar peugét bilék aneuk agam. Lam thon nyan teungku lheueh. Ubé iteubiet, iteubiet keudeh bilék nyan. Óh lheueh nyan buleuen ukeue tapeugét musala, musala rayeuk taplah dua. Siblah keu aneuk agam, siblah keu aneuk inong. Tateurimong ureuëng bertahap sampai selesai ileumèe fardhu ain. Peue keu 5 thon tateurimong ureuëng. Dari glah sa sampai glah lima. Nyang di dalam dayah nyan leungkap deungon fasilitas sikula umum. Bék bangai aneuk yatim, i dayah lôn dum aneuk yatim hana, aneuk miet ureuëng mampu kadang hana mampu ijak sikula. Na nyang hana jeuet teumuléh lom padahai ureuëng ka ubé raya. Pakon hana soe jak jok sikula? Nyan persoalan keu bansa geutanyoe. Persoalan kepada generasi geutanyoe. Tanyoe hana treb lé maté teuh beuh. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Hari ini jatah mereka. Nyoe uroe nyoe tanyoe nyang penguasa karena geutanyoe nyang raya. Tetapi hana treb lé maté tanyoe akan digantoe lé aneuk yatim nyang dang-dang ikeue geutanyoe tanyoe. Sawa camat Teungoh Raya 20 thon ukeue, 30 thon ukeue, aneuk yatim tanyoe. Sawa DPR, awaknyan. Sawa keuchik, awaknyan. Sawa DPR, awaknyan. Mandum awaknyan nyang dong. Karena geutanyoe ka hana lé, nyoe ngon musyawarah. Kalau mereka tidak ada pendidikan yang normal, mereka tidak terdidik menjadi generasi yang mengerti agama, apa yang akan terjadi? Pasti malapetaka yang akan kita rasakan, walaupun geutanyoe ka trok dalam alam barzakh. Ilong nyoe nyang na lam pikeran, boh hana payah tateumike keunoe, tateumike keudeh ku. Nek tanyoe ka lheueh geupeugét dumpeue. Masjid geupeugét ngon geumeuseudeukah, geumeuripée-ripée. Geupeugét rumoh sikula ngon geumeuripée-ripée. Geumeujok-jok tanoh wakaf ngon geumeuripée-ripée. Yakin lôn lillahi ta'ala, meunyoe péng terkumpul dari Aceh, seluruh Aceh, akan ada setiap kabupaten kota orang yang mewakafkan harta tanahnya untuk pendidikan agamanya. Padum hektar meurumpok 10 miliar? Meurumpok phon meuseu 10 hektar. Nyan 10 hektar nyan tabagi dua. Oh, singoh na lom. Taklem laju tanoh meu 20 miliar hanjeuet. Man pane péng abiah tapeubuet aneuk manyak nyan. 10.000 tetap berjalan sepanjang kita hidup. 10 ribée sapo tameuseudeukah. 2 thon barô 240 ribée, barô 220 ribée tameuseudeukah 2 thon. Uang yang terkumpul 1,4 triliun, bahkan lebih. 1,6 triliun. Nyan péng nyan tabagi sama rata, sibuleuen takirém péng 2 miliar rata dayah. Keu geubloe breueh, geubloe eungkôt ala kadar lé ureuëng nyang meungurus. Dewan guru nyan tajok peunayah ala kadar. Insya Allah, Teungku, bangsa nyoe akan bebas daripada kebodohan. Meunyoe berbicara pendidikan, neuteumanyonglah bak ureuëng nyang sedang memperjuangkan pendidikan. Jangan berbicara pendidikan, tetapi yang kita berikan cuma kebodohan. Kenapa kita selalu membodohi orang bodoh? Kiban cara tapeucarông ureuëng meunyoe memang hana tapeubuet? Kiban cara tapeucarông ureuëng meunyoe hana tapeusikula? Peugah keu bansa bangai. Nyang peubangai pih awak nyang ka leupah peugah droe carông. Ikei hireuen kunyoe bah. Nyan, nam nyan nyang ka dike kunyoe sangkara puléh ku. Arab ta. Jeuet item dike di bagah puléh. Rupanya di dike puléh keudroe. Hai syedara-syedara meutuwah, sudah cukup. Ka seb sabe lôn peugah, neuci mulai Teungoh Raya nyoe ju ilée. Padum ploh ribée ureuëng inoe Teungoh Raya, padum blaih ribée ureuëng Teungoh Raya. Neuci mita péng ju inoe Teungoh Raya 10-10 ribée. Tiep keucamatan tapeugah ju dayah saboh. Kan hana payah nak tamon-tamon ho laén. Dayah lôn teungku kan panti asuhan, bék neutiek lagée aneuk miet lagée ureuëng jak tiek mie u keudè. Na ureuëng kan gak mie aneuk miet u dayah, lagée ureuëng abah aneuk miet u pasai. Geukira inan i pasai na ulée-ulée eungkôt. Asai ka trok keunan bak biya, insya Allah bajée-bajée uroe raya geubloe. Kon han kubloe teungku, teupaksa cit. Lôn utang i keudè jinim, alah bak keudè jinim geuakai. Ploh-ploh juta dipeu-utang bajée uroe raya keu lôn. Aneuk miet nyang hana meuho woe bajée-bajée uroe raya payah tabloe. Meunyo hana jiweueh bangkai yatim sang hana soe peureumeun, walaupun kon bajée meuhai tabloe. Bajée pura-pura kadang tajok ateueh nama ka meugantoe. Kiban tapeugét mai jih hana iteuho woe lé. Itu sudah 7 tahun berjalan demikian. Man sampai pajan Teungku meunan. Tabloe bajée 80 juta, sigoe bloe bajée uroe raya, meunyo tapeugét bilék Teungku kana seumbeu. Óh lheueh nyan gohlom keu makan, gohlom keu jajan. Jai that persoalan. Jai that persoalan mantong. Lôn kon ka bosan, saya sedang menjalankan seala kadar. Lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, seumoga beugeubri keukuatan lé Allah Taala bak lôn. Ha? Rayeuk keu mi nyan. Tak boleh mi nyan. Nah, jadi, nyang peureulée tanyoe tangani, lôn kon bosan lôn peugah, tetapi berbagi pengalaman. Maka nibak malam nyoe, seberapa nyang dapat, nyoe panitia lôn ulang bak ata bunoe lom, nyang kira-kira mantong di péng, neuriwang teuka. Ha, bék ni aju ala kadar treuk, malée ateueh raya. Sabab até lôn baca jumlah treuk, jumlah seudeukah infak dari masyarakat Teungoh Raya, ban tabaca treuk teukeujot ureuëng. Nyoe cukup jai na mata nyoe, nyoe meunyoe bak HP nyoe, tilai padum ribée na mata tiep malam. Bék sampai icap lé ureuëng nyang gohlom itupat gampông tanyoe, Teungoh Raya bansa Kristen. Aneuk dara inong gampông nyoe harap mahamon po lakoe. Hai jiwoe gob yoi keudeuek. Ha, neuci bileueng-bileueng, meunyoe teukeudi ka seb, ka itheun jantong, neupeuduek keureutah nyoe. Ha, dan keureutah nyan payah beuna. Meunyoe hana keureutah, andri pike péng nyan ka kucok keu lôn. Kon keu aneuk yatim lôn nyan, lôn hana lôn hôi céléng, nyoe malam nyoe lôn peugah lom di Teungoh Raya. Pak Camat, Bapak Geuchik, Sekdes, Polsek, Bapak Danramil dan bandum para masyarakat, teukeudi meunyoe na ureuëng jak mé-mé surat keunoe u Teungoh Raya ateueh nama Dayah Rohul Mudi dengan alasan mencari sumbangan kepada yatim piatu fakir miskin, neutulông tangani that secara kekeluargaan, lôn hana pernah lom lôn kirém ureuëng mita sumbangan. Buleuen nyang ka u likot na ureuëng mita sumbangan, ipeugah Rohul Mudi, ipeugah lôn yue jak. Na teken lôn bak keureutah. Padahai hana nyan, entah pat geurumpok, wallahu alam, tetapi meurumpok ureuëng nyan ipai langsa, na péng sumbangan sajan, geucok péng sumbangan lé ureuëng rumpok, geukirém u dayah geulakée nomor rekening, lôn peugah nyang bék neupoh-poh, nyang bék neudeuet-deuet. Biasa mantong. Ha, bék neupoh, bék neudeuet, bék sapeue. Pakon? Karena ureuëng nyan kadang geulakukan secara terpaksa. Lagée haba bunoe tapeugah, gobnyan karena gasien. Karena gasien ka geupeubuet lagée nyan. Tetapi nyata nyan hana jeuet biarkan, lôn ulang sigoe treuk, lôn hantom lôn yue mita sumbangan untuk awak nyoe, meunyoe memang ka payah tajak hue céléng awak nyoe hana peue ipajoh lé, lôn sendiri yang akan terjun keunoe u Teungoh Raya. Meunyoe bit ka payah mita sumbangan, lôn nyang treun u Teungoh Raya, lôn nyang akan lôn mé aneuk miet nyoe, hana lôn kirém utusan. Ya, semoga dipahami. Pakon payah lôn peugah meunan, jangan ada orang yang mengkhianati sedekah orang lain. Nyoe kepada panitia, lôn lakée bantu sigoe treuk kon le protes. Loudspeaker nyoe ukeue lôn saboh. Nyoe nyang hana nyoe ka neupoh lôn. Bacut keunoe bang. Lôn lakée meu'ah kon lôn protes. Jadi bék hék that. Neuputa keu keunoe bacut. Beudeuh su ateueh lôn bacut. Ka jeuet nyan, ka beureh. Saya han story. Ni hana raya that ipajoh keudeh, meuri that hék. Ka. Mak meutuwah hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Berbicara geutanyoe malam nyoe, walaupun dalam watée yang sangat singkat, nyoe jeuem ka siteungoh 11. Berarti lôn duek ngon droeneuh ka sijeuem, leubeh kureueng. Nyang peureulée neugaris bawahi lé bacut, ureuëng jak beuet kon ureuëng hana meuho jak. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak beuet. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Benar kejadiannya Allah memberi jaminan, orang yang ingat kepada Allah, pasti orang itu akan selalu berada dalam ketenangan. Malam nyoe kon ka tapeubuet Teungku, barô tadeungoe buet nyang na lam agama. Dan nyang tapeugah bunoe kon, walaupun bermacam kisah nyang tanyoe peugah ala kadar, nyan bék neupike cerita nyang hana dalam agama. Kita hari ini mesti sadar, kenapa Islam sekarang begini dan kenapa yang kita rasakan benar-benar menderita seperti begini. Alasannya karena dakwah Rasulullah, jawabannya karena dakwah Nabi Muhammad sudah tidak berjalan dalam kehidupan umat Islam sekarang. Geutanyoe gagal, Teungku. Gagal menyampaikan dakwah. Kenapa kemiskinan tahun dari tahun ke tahun meningkat? Hana menurun. Kenapa kemiskinan bukan malah menurun, bahkan meningkat setiap tahun? Nyan kon salah gob, Bu. Kita gagal mendakwahkan tentang berita Al-Quran, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Itu perintah Allah. Pakon di Aceh uroe nyoe nyang hantom tapreh-preh ata nyang bak dalinèk teuh? Meunyoe tapeugah tinggai dalam nanggroe, dalam daerah nyang ureuëng hana toe deungon agama, okelah péng simpan pinjam berjalan dalam masyarakat. Péng riba nyan meuwét-wét. Péng riba meugisa-gisa meuwét-wét dalam masyarakat. Pakon hareuem nyoe hana gadôh-gadôh? Bahkan uroe nyoe ureuëng ka geumita péng nyan. Ureuëng ka mangat ngon péng simpan pinjam nyan. Pakon? Karena hana berjalannya agama. Sering na pertanyaan dan bahkan malam nyoe sebagaimana biasa, tabi hak kepada masyarakat, kepada ahli majlis untuk neuteumanyong ala kadar soe tuoh kadang na jawaban. Dalam bingkai tasawuf, artinya dalam bingkai ilmu fardhu ain, tauhid, tasawuf dan fiqah, jangan berbicara seala kadarnya. Artinya, bék tapeumeukleh-meukleh. Nyoe ata geutanyoe peugah, nyang neumé lé Rasulullah adalah lhée macam ileumé. Adalah inti daripada perkumpulan tiga ilmu itu, itulah hak yang sebenarnya dipersembahkan oleh hamba hanya untuk menyembah Allah Azza wa Jalla secara hakul yakin. Ngon peue taseumah Allah? Deungon ibadat. Ibadat nyan na dalam ileumé fiqah, ibadat zahiriyah. Óh lheueh nyan na ibadat batiniyah deungon ileumé tariqah ataupun ileumé tasawuf yang menyampaikan kepada inti ibadah. Kepada siapa kita beribadah? Itulah hakikat mahul ibadah, utak ibadat, artinya keikhlasan hanya semata-mata kepada Allah, tanyoe beribadat tok kepada Allah. Itu berbicara dengan ilmu tauhid, sebagaimana tanyoe mandum ibadat takheun. Sahaja lôn puasa, sahaja pulan, sahaja buleuen, lillahi ta'ala. Pakon tapeubuet nyan? Hanya karena Allah, bukan karena yang lain. Ka sering tarumpok teungku dalam pengajian-pengajian. Dan gurée-gurée nyang seumeubeuet-seumeubeuet, baik inoe di Sumur Raya, hormat ulôn tuan kepada ureuëng droen banmandum. Semoga nyang tanyoe lakukan nyoe berfaedah. Bék neupiôh-piôh syedara meutuwah bak nyang seumeubeuet. Walaupun até tangieng hana berjalan, tetapi perintah Allah Ta'ala, perintah Rasulullah mesti kita jalankan. Nyang pertama meunoe, nyoe até lôn peugah nyoe kon lôn ahli, tetapi kita berbicara materi. Kita berbicara dulu teori. Akhirnya coba kita praktekkan sehari-hari. Neukheun, dunia itu adalah satu nama tempat yang Allah Ta'ala ciptakan, yang tempatnya. Nuak na manah bèk miet-miet. Ka. Jadi, ya. Nyoe meusidroe bèk tinggai ureueng nyoe ikeue. Nyang pat bèk. Ha, ya, ya. Ha, seutang nyan. Ha, ka beres. Ci pasukan-pasukan mita Medan Jaya, ci jak ju. Ha. Bi kah lagèe awak jih di. Asai kana keudroe ka beres. Ha, nyan bèk kaya meudawa. Beuadé kaweuek. Nyan bèk kawoe-woe, lheueh acara nyan kawoe. Nyan, hai payah tapeuupah manyak kai doa. Ipeukaco keu ngon tabi péng. Nyang gaya kai tika trok jamé lakée HP keu na kai. Ha, takana jamé sampéng mak teu HP, yah teu HP. Han tabi han jeuet tapeugah haba. Ha, lheueh tho peurunoe lheueh pat tarikat. Ha, tolong. Nyang buka ka thèe-thèe ka. Ha, meunyo peureulèe péng jak keunoe. Ikan apa ke? Oh, kon. Ka. Sebenarnya, meunyo geutanyoe taneuk peujalan, mudah. Nyoe uroe nyoe le pertanyaan dan bahkan tiep malam na pertanyaan. Bahkan dalam beuet-beuet na pertanyaan. Islam hadir untuk memberi solusi, bukan untuk menyakiti. Tetapi kejadian di lapangan uroe nyoe, nyoe tapeugah bacut mantong, semoga ata nyan bisa terpahami ngon masalah yang lain. Ramé ureuëng peugah ngon na aturan Islam uroe nyoe, ngon na syariat Islam, udeb geutanyoe merasa hana nyaman. Kiban tapahami uroe nyoe, tanyoe ureuëng Islam hana aman lé deungon Islam. Nyoe hireuen teungku. Kenapa bisa orang Islam tak nyaman dengan Islam? Sebenarnya kita ini siapa? Kalau kita benar umat Nabi Muhammad, kenapa kita tidak ridha dengan aturan Rasulullah? Meunyoe beutôi tanyoe hamba Allah Taala, tanyoe nyoe peuneujeuet Allah, pakon hai syara meutuwah, tanyoe uroe nyoe merasa terganggu dengan perintah, dengan larangan yang geujok lé Allah. Nyang kenyataan di lapangan uroe nyoe. Berbicara syariat Islam, geupike lé ureuëng até peugah-peugah syariat, nyan bak-bak masalah thot. Cukup sering tapeugah masalah peulanggaran syariat ureuëng hana pakai jilbab. Tanyoe sabe-sabe tapeugah, asai ka deuh ureuëng sôk aneuk dara sôk luweue keutat, nyan awaknyan dilanggar syariat. Ka peuék bak media, peuék bak Facebook, peugah nan ureuëng pulan lah. Di saat meureumpok ureuëng nyang non muhrim, nyang gobnyan geujak-jak kon ngon mahram geuh, itu peulanggaran syariat. Watée meureumpok awak meu'en chip, nyan peulanggaran syariat, peulanggaran kanun dan lain sebagainya. Artinya syariat ini hanya debat dalam lingkaran itu-itu sahaja. Ureuëng peugah-peugah syariat masalah judi, peulanggaran syariat nyan, ureuëng hana putra nan, ureuëng peuplueng peurumoh gob, meunan-meunan lah. Hai syara meutuwah, berarti ureuëng nyang peugah ék nan tok syariat, nyang keubeue buet tanyoe gohlom tatu'oh syariat Allah. Na teupeue putra ilée syariat nyoe. Pakon asai ka peugah peulanggaran syariat, nyan muphom ureuëng cambuk sabe-sabe. Ya ka? Seolah-olah syariat nyoe cuma kanun jinayah, seupôt-seupôt ureuëng. Tetapi hana pernah na ureuëng peugah, teuhah keudè kupi teungoh maghrib. Bukan musafir yang tinggal di situ. Nyang piôh hék bak keudè kupi teungoh maghrib nyan kon ureuëng musafir, tapi penduduk di tempat. Bahkan awak meukat sendiri jih han item sembahyang maghrib. Adakah itu bukan pelanggaran syariat? Utak pelanggaran nyan. Ureuëng hana seumayang lam gampông hana soe peugah nyan awaknyan awak langgar syariat. Hana teupat meulapor pih. Bak soe taneuk peugah nyan ka ilanggar syariat. Ureuëng agam hana jak u Jumat bak Jumat. Aneuk yatim deuk-deuk droe lam gampông. Ureuëng gasien lagée haba bunoe, hana soe tulông. Nyan hana peulanggaran syariat nyan. Ureuëng hana jak beuet hana peulanggaran syariat. Bahkan Nabi ka lheueh neuancam, gara-gara hana tajak beuet, akhirnya kita termasuk orang yang bersekutu dengan syaitan. Karena iblis yang diilah daya sekuat tenaga, iblis itu tak akan pernah bisa menghancurkan keturunan Adam, kecuali tanyoe keturunan Adam ka tatem kerja sama dengan syaitan untuk tapeureuloh agama. Cara iblis ditawarkan kehancuran agama. Iblis reuncana that-that, imeulumpo-lumpo uroe kiamat beuleu that-that ureuëng dalam neuraka. Pakon? Ngat mangat jih, ngat ramé ngon. Kiban cara iblis icok keturunan Adam dipeutamong dalam neuraka. Hai kak, hai bang, hai ureuëng Islam, hai umat Nabi Muhammad, tanyoe kon cucoe iblis. Tanyoe kon syara syaitan. Kita adalah keturunan Nabi Allah Adam. Dalam darah tanyoe na darah Nabi Adam. Dalam darah tanyoe na darah nek teuh darah Siti Hawa. Kedua orang ini Allah Ta'ala ciptakan di syurga. Sebenarnya kita dasarnya penduduk syurga. Cuman tatinggai lam dunia siat, untuk seb syarat tamong dalam syeuruga. Nabi Adam geumé u donya lé Allah Taala siat supaya ngat banyak keuturunannya, ngat na khalifah inoe dalam donya. Geumé siat lé Allah. Syarat tamong dalam syeuruga, soe nyang tamong dalam syeuruga? Manusia. Soe nyang tamong dalam syeuruga? Nyang tamong dalam syeuruga siapa saja yang diizinkan lé Allah. Kiban cara tamong dalam syeuruga? Jangan ada dalam hati kita kebusukan. Udkhuluha biqalbin salim, biqalbin salim. Ureuëng nyang tamong dalam syeuruga adalah orang yang tidak mengkhianati agama Allah secara zahir dan batin. Nyang hana meudengki-dengki, nyang hana meuhina-hina, nyang hana meughibah-ghibah, nyang hana meufitnah-fitnah dalam dunia nyoe. Dan hireuen, Teungku. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini singkat dan benar-benar singkat. Kenapa mesti kita mencukupi waktu yang singkat? Tajak weuek watée nyang singkat untuk tajak uroh buet gob. Sebenarnya kalau kita punya akal, kita punya hati, tak ada waktu bagi kita manusia untuk saling mendengki kepada orang lain, dikarenakan hidup kita jangankan untuk mengurus orang lain, pribadi teugohlom ék tauroh, peue patai geutanyoe tajak uroh desya gob, tajak uroh buet gob. Dosa terbesar yang sangat besar. Di antara dosa besar dan itu besar, sebagaimana yang neupeugah lé Saidina Utsman bin Affan, ada manusia yang berbuat dosa, dia lebih celaka daripada yang lain. Manusia yang mana? Adalah sama-sama pendosa, tetapi dia menyalahkan orang lainlah yang berbuat dosa. Lôn, lôn peubuet dosa. Idroen juga neupeubuet dosa. Mandum tanyoe na tapeubuet dosa. Nyang paleng brok di antara pendosa, mandum pendosa nyoe brok. Tapi na nyang leubeh brok daripada awak peubuet dosa. Nyang teuh, nyang nampak dosa orang lain, tapi geutanyoe hana meudosa seolah-olah. Nyan geupeugah lé Saidina Utsman, alangkah benar-benar celaka manusia itu. Setelah berbuat salah, kita menyalahkan orang lain. Kenapa dia berbuat salah? Nyoe keuh nyoe geutanyoe ureuëng. Maka lé geutanyoe beutatée droe teuh. Geutanyoe tinggai lam donya siat. Pindah dari sini, semoga kita menjadi penghuni syurga. Caranya bagaimana? Ikuti jejak Nabi Adam. Man kiban taturi jejak Nabi Adam, tanyoe jiôh that ngon Nabi Adam, tanyoe keu umat Nabi Adam. Nyang neumé lé Rasulullah adalah sambungan dakwah nyang na dari nabi keu nabi. Kesempurnaan dakwah semuanya itu. Nabi-nabi mandum berdakwah, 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 berdakwah. Kelengkapan syariat Allah Taala óh watée ka lheueh trok dalam perjuangan Nabi Muhammad. Jalurnya sama. Mandum nabi ka geuwoe dalam syeuruga, mandum rasul ka geuwoe dalam syeuruga. Tinggai geutanyoe uroe nyoe, tinggai aneuk tanyoe uroe nyoe, tinggai keuluwarga geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe teukeudi taneuk teumanyong malam nyoe, setelah kita mati, setelah kita meninggalkan dunia ini, kita akan pulang ke mana? Peue tawoe dalam syeuruga, peue tawoe lam nuraka? Meunyoe beutôi tanyoe tujoe Nabi Adam, tanyoe woe u syeuruga, bukon lam nuraka. Meunyoe tujoe Iblih, barô woe lam nuraka. Kiban cara ilée Iblih peuhanco tanyoe? Cara Iblih menghancurkan manusia, dia menjauhkan aneuk Adam daripada ilmu agama. Nyoe keuh inoe letak kehancuran pun. Sehingga terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan dalam agama. Ngon hana tajak beuet artinya gagal dakwah. Tanyoe hana tareumpok dakwah Nabi sajan teuh. Bahkan hana tareumpok dakwah Nabi karena hana tajak beuet. Ureuëng jak beuet, ureuëng jak teurimong wasiat Rasulullah. Nyoe tanyoe tajak beuet, tajak teurimong wasiat Nabi melalui dengan dakwah. Man pakon ka hék teuh tapeugah Teungku hana berjalan. Kon, Bu, hana hék dalam tapeugah. Inoe teungoh raya lam sithon, inoe keudè nyoe lam sithon padum goe na dakwah. Nyang ka teuingat padum goe, teuka that. Sithon sigoe. Berarti bukan buleuen Maulud saya sigoe. Sithon tapeubuet salah, sigoe peugah dakwah. Ureuëng seutrok sithon, taurot simalam puléh. Dikana jawaban. Nyoe malam nyoe ék puléh. Han si teungoh beungoh pungo ju lom. Kaki nyoe malam nyoe si baru teungoh tapeuriksa peunyakét meuubat lom tapi. Gagal dakwah bak geutanyoe. Kenapa timbul kejahatan dalam keluarga? Bahkan terjadi pelanggaran syariat di dalam rumah tangga. Karena ayah tidak sempat mendidik anak dan istrinya dengan ilmu agama. Aneuk uroe nyoe dipeubuet salah, peurumoh uroe nyoe peubuet salah. Nyan nyang gagal siapa? Suami. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kenapa kita melupakan perintah Allah? Kalau tapeugah, kalau kuajok beuet hai tueng, hai tem jak, kali jak itlueng, dudoe lôn hai kuintan lé kahé ku. Nyoe meunyoe modern nyoe bahasa alasan yah alasan ma, berarti nyan ma bak TikTok. Lheueh ma aneuk hai tanggong jaweueb. Yah hana tanggong jaweueb. Lam Quran neupeugah lé Allah Taala, "Lôn hana kuteurimong alasan, aneuk nyang lahé bak kah nyan aneuk kah, tapi hamba lôn," geupeugah lé Allah. Hai nyoe meunan. Nyoe tanyoe aneuk ma, aneuk yah. Tanyoe pih na aneuk, tanyoe awak nyoe aneuk awak nyoe. Aneuk, aneuk tanyoe, tapi Allah Taala hamba geuh. Geutitip bak geutanyoe, jaga dia. Dia itu hamba-Ku, kutitipkan padamu. Memang nyan aneuk kah, darah kah, tapi darah kah nyan lôn peugöt, geupeugah lé Allah. Kutitip hamba lôn bak droe keuh. Aku hadirkan dia bersamamu dalam keadaan suci. "Kullu mauludin alal fitratil Islam," kata Rasulullah. Lôn peulahé aneuk gata, lôn jok aneuk gata bak gata dalam keadaan suci daripada dosa. Hana dosa tanyoe lahé keunoe. Man pakon ka desya uroe nyoe? Kesalahan daripada pihak kedua orang tua. Mak dan yah hana rôh geupatéh peurintah Allah. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Bèk maté ilèe, bèk biarkan droe, bèk peubangai-bangai droe, bèk leupah tanggong jawab." "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya lé ma lé yah meunyoe geukeubah aneuk lam donya nyoe hana ileumèe agama. Maté ma, maté yah, geubeudôh ma, geubeudôh yah, geuwoe bak Allah. Geuéh dalam alam barzakh. Takeubah aneuk tanyoe dalam dunia hana ituri Allah. Terjadilah kehancuran lagèe lawét nyoe, pelanggaran syariat di mana-mana. Óh lheueh nyan ureueng lawan agama rata sagoe. Pakon masyarakat uroe nyoe hana toe ngon agama? Pemimpin dalam nanggroe salah geuatô nanggroe deungon agama. Pakon hana geuatô agama, dudoe geuatô nanggroe? Meunyoe peureulèe peugöt nanggroe, peugöt agama lé Teungku. Nanggroe nyoe berjalan di ateueh aturan agama. Dunia ada karena ada maksud agama. Kalau agama tak ada, maka dunia juga tak ada. Allah Taala ka lheueh neupeugah, karena na Nabi Muhammad pembawa syariat, akhirnya Allah Taala menciptakan dunia. Kalau Muhammad tak diciptakan, maka dunia juga tak akan pernah nyata dalam kehidupan manusia. Kiban balik ya? Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila. Pakon hana kaya-kaya tanyoe uroe nyoe? Artinya pakon hana tentram udép tanyoe uroe nyoe? Karena kita selalu saja mengelak, kita memutarbalikkan fakta aturan Allah Taala. Sampai ngon maté geutanyoe Teungku han meuubah huköm Allah. Huköm lagèe huköm, aturan lagèe aturan, geunaréh lagèe geunaréh, peugah lagèe peugah, adat lagèe adat. Meunyoe hana sepakat dengan agama, jangan coba-coba untuk melakukan. Wala talbisul haqqa bil batil. Agama ini keras. Agama ka lheueh na geunaréh, bèk tapeugah-peugah garéh geutanyoe. Meunyoe memang han ék tapeutimang, peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn han ék. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah." Maka geutanyoe bèk lé tameuurusan. Lakoe seorang ayah telah gagal membawa dakwah Rasulullah dalam kehidupan keluarganya. Akhirnya terjadi penyimpangan-penyimpangan syariat. Aneuk hana seumayang. Aneuk geutanyoe han tem jak beuet, akhirnya dilawan Allah. Uroe nyoe kejahatan moral terjadi di mana-mana, soe taneuk peusalah? Ramé tadeungoe ureueng peugah, hana teupeue peugah haba lé ngon aneuk manyak lahé lawét nyoe. Aneuk muda lawét nyoe bata-bata that. Tapeugah lé geutanyoe uroe nyoe generasi, uroe nyoe generasi nyang gagal, nyang menggagalkan aneuk muda uroe nyoe soe? Kita orang tualah yang telah menggagalkan mereka. Pakon geutanyoe nyang leubeh tuha daripada awaknyan han ék tapeuseulamat aneuk, han ék tapeuseulamat keluarga? Bagaimana cara menyelamatkan mereka? Mereka tak akan pernah selamat kalau agama tak berjalan dalam kehidupan mereka. Ka dulu. Tawoe bak thon. Keujadian bunoe, nyoe lôn peugah bak droen malam nyoe. Berjalan tidak nyang lôn peugah malam nyoe, nyan berjalan ngon hana tergantung lôn nyang peugah. Malam nyoe lôn tabligh. Lôn tabligh, artinya lôn sampaikan di hadapan ureueng droen putra nyang lôn sampaikan nyoe. Ala kadar, ék neutem patéh lé ureueng droen, sebenarnya kita sama. Lôn malam nyoe lôn peugah haba ngon ureueng droen, lé ureueng droen juga na aneuk na keluarga. Para kaum suami droen na peurumoh na aneuk neuh. Sebenarnya kita semua adalah muballigh. Orang yang menyampaikan agama mesti punya sifat Rasulullah bersamanya. Taci coba amalkan sifat Nabi dalam udép tanyoe. Bèk tapeugah gob han patéh haba tanyoe. Bèk tapeugah hana perubahan, cuman pelan-pelan. hana mungken taubah sikeujab, karena ata kesalahan nyoe ka meujalan dalam udeb tanyoe bertahun-tahun. Kita harus punya sifat siddiq, sifat teubiet, sifat amanah, sifat fatanah. Siddiq, teubiet, amanah, fatanah, sifat Rasulullah. Tanyoe sabe tapeugah, peugöt maulid untuk tateuladani sifat Rasulullah. Apa yang mesti kita teladani bak Rasulullah? Adakah kita sudah siddiq dalam kehidupan geutanyoe? Adakah geutanyoe ka abéh tateubiet nyang ka geutanyoe teupeue na roh tanyoe ureuëng sama agama? Ladôm tanyoe tapeugah agama, meunyo hana keunong tanyoe, meunyo keunong tanyoe taiem. Meunyo keunong keuluwarga tanyoe hana tapeugah. Kapan itu berlaku meunan? Kan hana. Amanah. Adakah kita tidak lagi termasuk pengkhianat dalam agama Allah? Baru malam nyoe teungku tasantonan nyedih. Malam singoh na santonan lom. Malam lusa na santonan lom. Lam sithon goe na tasanton. Aneuk yatim, ureuëng gasien seumbahyang, jak beuet ini itu duek. Ka abéh tapeubuet. Berarti kitalah pengkhianat. Bék tapeusalah gob hana ideungoe, karena nyang berjalan nyan kehidupan geutanyoe. Lagée geukheun lé ureuëng tuha kiban u meunan minyeuk, kiban yah meunan aneuk. Kan hana pat tabalek tanyoe. Artinya kopian itu selalu ada. Oleh nyan yang terakhir, fatanah. Ék na fatanah nyan bak geutanyoe uroe nyoe. Kiban nyang geukheun fatanah? Fatanah kan jarang mita péng, Bu. Kan dari kios jeuet keu toko. Dari toko jeuet keu market. Dari market jeuet keu grosir besar-besaran. Kan nyan teungku nyang geukheun fatanah, bukan cerdik dengan masalah dunia. Watée para sahabat geutanyong bak Rasulullah, Nabi neutanyong buet, "Adakah kalian tahu siapa manusia yang paling cerdik di antara yang ada?" Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, soe teuma ureuëng nyang paling cerdik di antara kamoe nyoe? Di antara manusia nyoe soe nyang paling?" Yang pertama, dia itu mesti beriman dan Islam. Ureuëng meuiman, ureuëng Islam, ureuëng cerdik. Tapi dalam teuntée bandum neupeugah Nabi, kan mandum ureuëng cerdik. Banyak manusia mereka itu bodoh dengan kehidupannya. Lawan daripada fatanah adalah benar-benar bodoh. Jahil. Nyang toh nyang geukheun ureuëng carông teuma, ya Rasulullah? Nabi neujaweueb, manusia yang pandai adalah manusia yang paling banyak menyebut kematian. Manusia yang paling pandai adalah manusia yang selalu ingat dengan masalah akhirat. Dia tidak terlena dengan permainan duniawi. Sehebat apapun perkumpulan duniawi, tetap dia itu akan hidup, akan datang dengan sendiri di alam barzakh. Adak hayeue that geutanyoe lam donya nyoe, teungku, hana treb nyoe tanyoe akan tawoe. Meunyoe ureuëng nyang na dalam kuburan geutanyong lé Allah Taala untuk udeb kembali u dunia, mereka akan melakukan kegiatan yang pernah mereka tinggalkan selama ini. Meunyoe geuwasiet lé ureuëng nyang ka maté, teuntée saja geutanyoe keupingin sangat untuk meninggalkan dunia nyoe, tetapi syaitan dan nafsu selalu bekerja. Nafsu teungku nyang cukup brok di dalam. Ubena musoh nyang geucipta lé Allah Taala keu geutanyoe, musoh agama nyang paling kuat bak geutanyoe adalah musoh nyang na dalam tuboh. Asyaddu a'daukum nafsukum. Musuh terbesar kita adalah nafsu yang ada dalam tubuh kita. Dari musoh nyan keuh, dari nafsu ditanom kebencian, saling dengki, saling iri antara sesama insan. Syaitan awak luwa, manusia nyang na i luwa, donya nyoe i luwa, tapi nafsu di dalam. Adakah kita sanggup mengatur nafsu? Kalahkah hati kita dengan nafsu? Nyan juga tergantung daripada ilmu. Ka. Meunyoe geutanyoe nyoe ureuëng nyang fatanah, baru berjalan kehidupan yang benar dalam dunia nyoe, artinya berjalan dengan kehendak agama. Meunyoe geutanyoe fatanah, siuroe simalam padum minét tanyoe na taingat maté? Na pernah tateumike, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe teukeudi maté lôn, kiban lôn nyoe trok dalam alam barzakh? Aneuëk-aneuëk lôn nyoe pakri, ya Allah?" Padahai aneuëk geutanyoe geujok lé Allah Taala suci. Allah Taala ka lheueh geukheun dalam Al-Quran, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," meusidroe bék kalôb lam lampôh jeurat beuh, maté keuh geupeugah lé Allah. Nyan maté keu bibi deunreuk. Meusidroe bék katamong lam kubu, meunyoe teukeudi ka kawoe droe keutoh ka kamah, ka keubah agama di dunia. Allah Taala geupeuhareuem maté meunyoe hana tapuwoe Islam. Hareuem maté meunyoe gohlom habéh takada seumayang. Seumayang siuroe simalam lé Islam lima watée. Bék ilée tamaté tanyoe meunyoe tapuwoe desya. Karena kita hadir tanpa dosa, pulang kepada Allah baru selamat. Pulanglah dengan kalbin salim. Nyang geukheun kalbin salim, kita pulang tanpa dosa. Sedangkan tanyoe nyoe kan peundosa bandum. Lôn nyoe peundosa, droeneuh peundosa. Cukup jai desya geutanyoe na tatobat. Kesalahan-kesalahan geutanyoe na tatobat, tapi keu tanyoe permainan dunia nyoe meunoe-meunoe mantong. Kematian bukan akhir daripada perjalanan, tetapi kematian adalah awal daripada kehidupan yang tak ada lagi kematian. Dan setelah itu, geutanyoe mesti bertanggung jawab dengan kehidupan nyoe. Maté geutanyoe, aneuk tanyoe hana seumayang. Maté geutanyoe, aneuk geutanyoe berbuat jahat. Maté geutanyoe, aneuk geutanyoe dipeuudebkan simpan pinjam. Maté ma geutanyoe, tabeudôh geutanyoe uroe nyoe tasiksa mak teuh. Allah Taala ka lheueh geupeugah bahaya rayeuk meunyoe maté kah ka keubah aneuk lam donya hana agama. Khafu alaihi, maka diilanya kah dalam kuburan. Aneuk nyang peubuet desya, ma nyang keunong bala. Aneuk nyang hana seumayang, yah nyang keunong siksa. Man pakon teusiksa lôn, Abiya? Aneuk lôn nyang peubuet desya, pakon lôn nyang keunong siksa? Karena dalam darah kita ada darah orang tua. Lam tuboh lôn na darah yah lôn. Lam tuboh lôn na darah mak lôn. Hana pat takoh teungku tanyoe deungon ureuëng chik. Hubungan itu akan selalu berjalan. Maka dari sinilah alasan keu masalah droen hana sayang neukeu lôn malam nyoe. Hana sayang keu aneuk neuh malam nyoe. Ka dua uroe dua malam awak nyoe dipeugét persiapan. Dari bunoe beungoh bunoe cot uroe hana ié. Lam uroe tarek dijak lam tenda. Neukhianati awak nyoe hana masalah. Tetapi neukhianati lôn hana peue-peue. Tapi mak ngon yah adak jeuet bék lé neukhianati. Sudah cukup dosa yang kita lakukan. Hentikan segala bentuk kejahatan. Hai lôn kubah Abiya kiban cara. Memang brat teungku untuk kubah dosa. Pakon lé desya nyoe han roh takubah? Selama masih ada makanan darah yang haram dalam tuboh geutanyoe, cukup hék teungku bak tapiôh bak buet desya. Sabe-sabe desya nyang ilakée. Nuang tuboh, he. Maka cara bertobatnya, kembalikan hak orang lain. Na hak gob bak geutanyoe, na jakeuet nyang gohlom taboh dan lain sebagainya. Maka nibak malam nyoe, andai kata geutanyoe taneuk woe bak saboh masalah, pakon teujadi lagée nyoe? Nyoe uroe nyoe teujadi sehingga pengkhianatan syariat di mana-mana, pelanggaran syariat di mana-mana. Geutanyoe nyang na deuh tadeungoe nyan até awak peugét bèk nyan ka ilawan syariat. Ureuëng duek bak keudè kupi meujamaah, surak nonton bola, suboh dan isya, nyan hana langgar. Sabab tanyoe peugét. Hireuen teuh uroe nyoe. Lôn nyoe kon kubela-bela, bah lôn meusidroe hana kubela, lôn teungoh kubela droe uroe nyoe. Nyoe lôn peugah nyoe, lôn teungoh lôn bela droe, karena saya masih bertanggung jawab di hadapan Allah. Mandum tanyoe payah tatanggung jaweueb, kon lôn tok. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Uroe nyoe jeuet geutat le peue tapeugah, teungoh uroe kiamat geugunci babah dipeugah peue laén bagi. Ibeudôh anggota, ibeudôh aneuk batée, ibeudôh ureuëng kayée, ibeudôh nyoe, ibeudôh jih. Ibeudôh aneuk batée nyang tanyoe gila-gila bak tajak u maksiat, awaknyan iteubiet mandum meudeuh. Akan geupeulahé lé Allah Taala bak saboh watée uroe kiamat. Siapa yang akan membela kita? Kalau bukan Allah menutup aib geutanyoe, teungku, akan hancur sehancur-hancurnya. Pikir dua kali, kalau ingin berbuat maksiat, pikir dulu. Bék lé talanjut. Nyoe uroe nyoe timbul kejahatan di mana-mana nan beugöt. Gara-gara faktor kemiskinan. Nang keujeuet miskin memang hana pat tapeugadôh. Miskin, fakir dan miskin itu ciptaan Allah. Tetapi ureuëng nyang hana iman gobnyan sabe-sabe geupeugah droe keu gasien. Adak ka kaya gasien din. Karena ureuëng kaya kriet nyan ditalakée péng sabe tan geupeugah. Nyan kriet até, pakon kriet até? Karena kureueng iman. Ka hék ka seumayang kriet nyan han gadôh-gadôh. Seumayang na, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, seumayang lôn, ibadat lôn, harta lôn, nyawöng lôn, udeb lôn, dumpeue, ya Allah, ata Droe, trok jileng lagée ma. Wah, paléh. Ya Allah. Nyang peugah droe teuh. Hai meunoe. Inna salati. Nyan tapék-pék lôn pada baca. Inna salati wa nusuki. Hana geupak ulang lom. Inna salati wa nusuki. Khusyuk keudeh. Assalamualaikum warahmatullah. Lewat jalan seumeujid. Pura-pura deungon. Ataupun peuteuk laén nyang hana ureuëng ngieng. Nyang tapeugah tanyoe putra cit boh ku teuh. Na gata? Nyoe gata ureuëng droe brat nyan keuh. Artinya uroe nyoe meunoe nyang peugah geutanyoe, nyang peungeut geutanyoe. Geungieng lé malaikat memang meuleumpah paléh. Nyang meukeue gohlom ka teubiet lam seumeujid ka kureueng aja ka. Peue ka peungeut droe keudroe. Nyan teuh seumayang ka, kok beureh bak tapeugah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Wajjahtu wajhiya. Gleh keudéh bak tabaca. Meunyo hana paih makhraj, jak ngieng gurée qiraah. Ngat paih, ngat sah seumayang. Seumbahyang sah, akai brôk aju-aju. Wajjahtu wajhiya, tahukah artinya? Aku persembahkan kepadamu, ya Allah, segenap jiwa dan ragaku. Putra na tinggai keudroe, ka hana kah? Wajjahtu wajhiya, aku persembahkan jiwa dan ragaku hanya kepada Tuhan yang telah menciptakan tujuh langit dan tujuh bumi. Lilladzi fataras samawati wal ard. Aku persembahkan segenap jiwa dan ragaku hanya untuk Tuhan, hanya kepada Allah yang telah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi. Kalau seandainya ada orang yang bertanya, "Kenapa engkau mempersembahkan semuanya? Siapa yang memerintahkan kamu? Siapa yang memaksakan kamu? Siapa yang mendoktrin kamu sehingga kamu serahkan semuanya kepada Allah? Adakah engkau tak takut miskin? Adakah engkau tak takut akan dihinakan? Adakah pulan, adakah pulen?" Geutanyoe tajaweueb, "Hanifa, meulimong hana yo ku." Bèk kaya puyo-puyo lôn ka hanifa. Peue teuma hanifa? Lillah. Hanifa tanpa paksaan, ini adalah pilihan jiwa. Ini adalah pilihanku. Hanifa tanpa siapa pun memaksa, karena aku tahu aku ini adalah hamba yang telah diciptakan oleh Allah. Aku tidak berhak sedikit pun untuk selalu mengambil keuntungan dalam kehidupan ini, kecuali aku persembahkan semuanya kepada Allah. Tamah lom bak ujong, "Wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, lôn kon tanoh ho geuroe nyoe. "Wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, lôn ka Ahok. "Wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, lôn kon Benjamin Netanyahu. Ya Allah, lôn kon Fir'aun. Ya Allah, lôn kon Karun. Nyan makna "Wa ma ana minal musyrikin." Ya Allah, lôn kon Abu Lahab, akai sagai Abu Lahab. Ék paih. Taseumbahyang dari manyak antak ngon tuha, akai mantong lagée-lagée asot. Sebenarnya fungsi ibadat yang kita lakukan, kenapa Allah memerintahkan kita untuk melakukan salat lima waktu? "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Kriet göt peue brôk? Meusti jaweueb, bèk yo neuh, ngat gadôh ju keudéh malam nyoe. Kriet nyan geuyue peulihara peue geuyue boh lé Allah? Geuyue boh. Mungkar, fahsya, bakhil, kriet nyang na dalam até sayang dengan apapun. Nyoe kan sayang keu hareuta toh, Teungku. Bèk tapeugah meunoe, idon péng aju lam ulèe neuh. Kon. Nyang geukheun ureueng kriet, na ureueng kriet hareuta, na ureueng kriet teunaga, na ureueng kriet mata, na ureueng kriet até, na ureueng kriet peurasaan. Geu ureueng tuha-tuha jameun, ija brôk, geucang-cang, geukeubah lam lungkiek mari, alasan keuneuk sampôh cupé teuh uroe mulod. Nyan jeuet boh-boh, ha. Nyoe mita beudôh geutanyoe nyang muda-muda lawét nyoe, tajak peugleh rumoh, tajak teut ubena ija brôk, abéh ma teukeurapah. Hana roh kah tukang bloe. Pakon nyang kriet mata. Boh kiban sampôh pingan maulid teungku ngon ija brôk. Mé itu pulai jamé pajoh. Cit hana geusampôh. Sayang geuh. Mahai that geubloe jameun ija beudék nyan. Tujoh nalih, tujoh boh bang padé abéh. Bagi bloe ija baték pue, ija baték Suwarni nai. Na peue teupeue droe, pokok jih keu nyan na ni. Jadi bak sayang that, na ureueng meunoe, gak nyan nyang bèk talakèe, meunyo cok-cok ju. Kana ureueng meunoe nyan. Meunyo kacok-kacok ju, bèk talakèe-lakèe, hék that bak kuminta. Nyan meunyo teuka di kata cok, dia kata babi meukeudeh nyang han. Yang jelas kita tak ridha, ini berbicara ridha hati. "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ngon ka seumbahyang, pakon Allah Taala geuyue seumayang geutanyoe? Ngat gadôh peunyakét brôk, ngat gadôh mungkar, ngat gadôh sesuatu nyang geularang lé Allah, bèk rôh tanyoe ureueng keureuja. Nyan cara peuubat jih ngon seumayang. "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Udép lôn, maté lôn, seumbahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn, hareuta lôn, jabatan lôn, putra nyang na bak lôn, nyan ka ata lôn. Ata Droeneuh, ya Allah. Berarti geutanyoe pasrah, beutôi-beutôi ikhlas. Sebenarnya salat, fungsi salat adalah untuk menciptakan manusia ikhlas. Untuk menciptakan manusia yang benar-benar tulus kepada Allah. Nyan ngon seumayang, Teungku. Ngon puasa, ngon taboh jakeuet, ngon tameuratéb, ngon tajak haji, ngon ibadat-ibadat laén, nyan ata nyan mandum berfungsi untuk membaguskan hati geutanyoe. Tapi ka tuha taseumayang akai mantong lagée-lagée thon. Lhée goe ka tajak haji, kriet mantong lagée gohlom tajak. Nyoe kon salah haji, salah awak jak. Nyan teuka trok lam Padang Arafah kan, ban ka trok tu Padang Arafah, bajée lé geutanyoe putéh, bahu teumeuiteun lé uroe tarek. Payong hana, kupiah tan dua, inan lam uroe tarek. Meulimong hana yum péng. Nyang idéh-idéh di Padang Arafah ka tapeugah nyoe nyang ka jak-jak warab. Nyoe ya Allah, Teungku, nyang lagée nyoe ya Allah, geuyue bayang tanyoe na lam uroe kiamat, tanyoe na lam Padang Mahsyar. Ya Allah, nyoe tanyoe ku kaya inoe gampông lumpur teuna, tapi trok keudeh payah duek meunan laju hanjeuet na sapeue na. Tak ada harganya harta. Watée di Mekah tapeugah, "Ya Allah, meunyoe meunoe-meunoe, ya Allah, udeb lam donya nyoe, neupeuninggai ku inoe ju keudeh, ya Allah. Nyoe bina harta nyang ka kumita nyan, ya Allah, bah tinggai deh gampông ju keudeh. Lôn han kuwoe lé, ya Allah. Göt ju keudeh." Teudeungoe lé ureueng sampéng, ka göt akai. Trok keunoe, ka geurupah lampôh gob lom. Hireuen. Syaitan apa yang ada bersamamu? Pane Iblih bak geutanyoe. Bahkan hai minah-minah, peue-peue tabi sampai seutia that. Hai syara meutuwah nyoe lôn kon keudroe mantong kupeugah, keudroe lôn lagée nyan cit. Sama geutanyoe santeun pangkat malam nyoe, bék na pike lôn nyoe hebat that. Santeun leumboi tanyoe malam nyoe. Droen hamba Allah, lôn hamba Allah. Maka kalau kita ingin keluar daripada masalah, sebenarnya masalah pertama jangan lagi kita termasuk orang miskin ilmu. Kalau miskin ilmu, miskin agama. Kalau miskin agama, maka akan miskinlah semuanya. Pertanyaan nyang na dalam masyarakat, meunyoe memang péng riba nyan hareuem, kiban cara lé Teungku tabayang-bayang uroe nyoe? Neuci bayang syara meutuwah. Ék malée manök tabloe kitab ngon péng simpan pinjam. Jak cok péng riba, jak bloe kitab aneuk, laén pih tan péng. Tapeugah bak ureueng, "Hai Teungku, bék neucok péng simpan pinjam nyan nyang hareuem." Geubeudôh ureueng cok, geubalek tanyong, "Teungku, meunyoe nyan hareuem, jipeuleumah nyang hareuem pat?" Han kucok lé. Nyang tanyoe teungku-teungku seumeubeuet lam gampông, tanyong nyan lé ureueng gampông ka taiem. Ikei pih tan kutupat apa. Berarti tanyoe hana siap. Hanjeuet peugah hana tupat. Meunyoe hana tatupat nyan jak beuet lom. Soe woe gampông bagah-bagah that sehingga sesat gob-gob tu. Meunyoe teukeudi geutanyong lé ureueng, "Pat kucok ata haleue, meunyoe nyan ata hareuem, pat lôn cok nyang haleue?" Na Teungku nyang haleue nyan lam Quran. Inilah fungsi Al-Quran. Dan Al-Quran yang kita bicarakan ini, adakah akan bermanfaat bagi geutanyoe malam nyoe? Adakah bermanfaat bagi lôn malam nyoe? Al-Quran tetap menjadi petunjuk kalau seandainya orang yang mendengarkan, dia itu orang yang takwa kepada Allah. Siapa manusia yang bertakwa? Takwa itu tak semudah dengan kita ucapkan. Karena nilai ketakwaan tergantung daripada keimanan. Nilai keimanan tergantung daripada makrifat yang ada di dalam dada. Nilai yang ada dalam dada, sebagaimana kata Rasulullah di atas wahyu yang Allah Ta'ala turunkan, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam, fahuwa ala nurin min rabbih." Siapa saja yang Allah Ta'ala bukakan dadanya untuk agama, maka dia akan mudah hidup di dalam dunia. Tandanya orang-orang yang telah terbuka hatinya di mana? Nabi neujaweueb, "Isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti." Tanda-tanda ureueng nyang ka geubri Islam sah lé Allah. Islam ka na bak geutanyoe, na sah teuma Islam nyan bak geutanyoe peue han. Sah ngon han na tanda. Nyang toh tanda? Tanda pertama, isti'dadu lil mauti qabla nuzulil mauti. Siang dan malam kita tidak lagi mempertahankan kehidupan duniawi, tetapi yang ada pada pribadi kita, kita berusaha mempersiapkan untuk hari kematian, karena itulah hidup yang sebenarnya. Na rôh tanyoe teungku ureueng peusapat bah maté. Nyang tanyoe nyang ka taseumike uroe-uroe malam. Siteungoh maté tapi crok donya, dudoe bit maté, bit tan donya. Ureueng pih crok donya 24 jeuem. Siteungoh maté bak talét donya, donya tan meuteumé, tanyoe jadeh maté. Untuk donya nyang hana sapeue na tapi crok siteungoh maté. Tetapi akhirat yang sebenar-benarnya, lé geutanyoe meutaingat tan dalam até, bék lé tapeubuet meutaingat tan. Apa yang terjadi dalam udeb nyoe teungku ka? Peue ka geutanyoe nyoe? Soe lé geutanyoe nyoe? Pakon lé geutanyoe sampai dengan malam nyoe mantong jahat, cukup jahat geutanyoe nyoe? Maka oleh karenanya, Meunyoe teukeudi geutanyong lé ureuëng nyang haleue pat, neujaweueb teungku na lam Quran, tapi bék neujaweueb tok, tetapi neutulông bi solusi. Islam hadir untuk memberi solusi. Mantong nyang patéh Al-Quran nyoe, ureuëng nyang patéh Quran adalah ureuëng takwa. Ureuëng takwa adalah ureuëng nyang Nabi peugah, "Man tafaqahu fi dinillah kafallahu ma hammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Orang takwa, orang yang tak terbebani dengan kehidupan dunia. Bagaimana caranya supaya kita menjadi orang takwa? Setialah kamu dengan ilmu agama. Bék lé mita alasan untuk hana jak beuet. Nyoe neupeugét beuet, nyoe lagée ramé ni malam nyoe neujak beuet, até na beuet-beuet lam gampông lagée nyoe sit beuramé neujak. Beuet keucamatan lagée nyoe neujak. Beuna beuet tiep minggu ngat gak akai teubacut. Ha, bék lheueh gét reuloh geutanyoe peugét simalam, pajan gét teuh. Nyang na jak peugah treuk hana peue tapeugét dakwah, hék tapeugét dakwah hana faedah. Todok lam kaul likot tapeugét dakwah dum habéh péng sibu uroe malam, ureuëng lagée-lagée thot. Peue pajan gét teuh simalam tapeugét ka sithon brok. Meurumoh ka phak pih han lheueh tapeudap simalam. Peue lom tapeugah peugét agama, maka agama nyoe tapahami beujeuet-beujeuet. Mangkiban cara tamulai, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Cara ka lheueh tapeurunoe mata nyoe. Nyoe pat nyang ka lheueh teukumpul. Beginilah cara untuk menghindar daripada uang riba. Geutanyoe uroe nyoe susah teuh bak tapeuleueh droe bak riba. Nyang kalau tapeugah péng chip, Bu. Mangkiban ata chip nyan, nyan tanyong bak awak peugét. Payang tanyong awak maén. Sabab ata tatam dah ai penting, ku sabab di maén ai keu nyoe. Ha, nyan saya trok tanyong ka pura-pura tigan pula in, ka pura-pura. Tahu-tahu sabab jih. Nyan program chip, program domino nyan dengan program Al-Quran, meusampéng iduek. Bantu ureuëng nyang laén, itigan ju Quran, nyan ka teungoh hibeuet. Kadang nyoe teungoh hibeuet, ka besi, teungoh hibeuet Quran siat. Nyan kejadian nyang na i lapangan. Nyan kejahatan. Nyan gohlom tapeugah sabe, gohlom nyoe, gohlom jih. Masalah bak bahasa. Pakon meukat sabe droeneuh? Ilong aneuk ke rumah sakit. Ma aneuk rumah sakit, keubeuna meukat sabe, ka lheueh kulakée bak syara, kau hana ipeugah. Mani lé ka meukat sabe, ka soe ka ubloe, kau ya. Nyan hana pungo keluarganya, hana kupiôh lé. Ladôm ureuëng balah dendam geuh. Sebenarnya kejahatan nyoe karena tapaksa gob beujahat. Meunyoe mantong na Saidina Umar, kok jauh ureuëng ninggai. Na geutak ureuëng simalam di Saidina Umar meulhèe ploh meuet-meuet di kangkang gampông. Jameun na pancuri lam gampông, watée mantong Saidina Umar. Ibeudôh ureuëng po harta, ya lapor bak Saidina Umar bak khalifah. "Khalifah, di rumoh lôn beuklam na pancuri." "Soe pancuri nyan?" "Kan teuh soe, ka mé keunoe." Geucok pancuri geumé lé ureuëng nyan bak Saidina Umar, "Geutanyoe nyan droe cuma cuba beuklam." "Nyo, keupeue neucu?" "Peureulée ya khalifah." "Berarti droe payah koh jaroe." "Gét khalifah, jaroe teuh neukoh." "Oh, bék kapeue ulok-ulok kukoh keuh." Kapike han kujeuet, karena na jeuet nyang ka jeuet lôn jeuet yue. Lôn khalifah hana lôn plueng, karena lôn ka salah. Pakon jujur that kah keu Saidina Umar? Kiban han jujur ya, wahai khalifah. Lôn ceumeucue nyoe teupaksa. Pakon teupaksa? Aneuk lôn lhèe uroe ka deuek, peurumoh lôn lhèe uroe ka deuek. Maka buka cue tagoe pakon han kalakée, lhèe goe kulakée meusigoe hai deungoe. Geuhôi ju ureueng sampai lakée, nyoe na kalakée, nyoe, ci hôi jih keunoe. Nyoe na ilakée bak kah na kabi, nyoe. Nyoe meunyoe kuteupue na pancuri gampông kah, kah kukoh takue. Nyan mulai singoh beungoh ureueng kaya nyan han geujeuet jih, geuintat gandom papai na ureueng gasien. Nyang geujeuet na paih bupaih beuna meunan-meunan. Nyan hana deuk lé ureueng tu. Rupanya tiep berjalan huköm, gét laju. Allah Taala geujaweueb, hana payah kacok ata hareuem nyang bèk gadôh keu peudalèh kaphé. Kaphé dimeunan akai. Kiban lé kaphé, lam Quran geubuka rahsia lé Allah. Pakon geutanyoe mantong buta teuntang uroe nyoe? Ka lheueh neupeugah lé Allah Taala lam Quran, tanyoe ka lheueh neupeusalah kaphé reuloh Islam. Nyang tanyoe akai lagèe awaknyan hana peugah-peugah. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Allah Taala geubuka rahsia kaphé, na katuri kaphé, sawa kaphé. Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusadduna an sabilillah. Sesungguhnya para kafir itu, mereka berusaha sekuat tenaga, dimita péng kaphé uroe-uroe malam. Watèe ka lheueh péng hôi mé, sebahagian daripada harta yang mereka dapati, nikmat Allah Taala bri keu kaphé, iji nikmat icok pih Allah Taala ilawan. Tetapi sebahagian daripada harta jih, yunfiqu amwalahum, mereka saling patungan, imeuripèe-ripèe péng. Kaphé na judul bank ipeugah Baitul Mal. Baitul Mal kaphé dipeugah nan IMF. Baitul Mal Islam nunggu, tanyoe ureueng Islam na bank teuh cit. Nyang geuboh nan bank umat, bank negara Islam, Baitul Mal. Meunyoe kaphé nan IMF, meunyoe dalam Islam nan Baitul Mal. Awai na Baitul Mal, dudoe baru na IMF. Nyan bak yai peugah-peugah bank donya kan bank ku. Teumpat peunyimpanan péng nyang hana jipakèk lé peureuté Yahudi-Yahudi, lé kafé-kafé tu. Hôi mé péng nyan lé awak kafé nyan. Icok péng nyan disalur keupada nanggroe-nanggroe gasien. Meunyoe isalur keu nanggroe kafé, dipeugong dalam kafé. Meunyoe disalur péng nyan keu nanggroe Islam, maka dia yasudduna an sabilillah. Mereka akan melakukan dengan uang itu untuk menantang agama Allah. Kan terjadi uroe nyoe. Ibeudah kafé ijok péng keu nanggroe Islam. Péng ka ijok, tanyoe meuikat jasa, akhirnya jadi peugah peraturan. Peugah lahé peraturan galak-galak jih. Sabab péng ka ibi, até han tapatéh peurintah jih, ilakée péng pulang. Keuneuk buet teupaksa ureuëng nyang na dalam nanggroe gasien, ka keupatéh haba kafé. Trok kafé nyoe, kafé bacut-bacut ikeureuja dipaksa. "Walam yardal angkal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum." Kan na ayat nyang sabe tadeungoe. Kafé han dipiôh-piôh dimupake ngon geutanyoe Islam. Seulama tanyoe gohlom taubah agama tanyoe beujeuet keu agama jih, meuubah keudroe bacut-bacut. Kiban cara diubah? Hana thé diprang, keu leubuet ijok péng. Akhirnya banyak generasi Islam hari ini merasa tak nyaman dengan Islam. Nyang tukang reuloh Islam uroe nyoe tho, ureuëng Islam cit. Syedara geutanyoe cit, tapi bék neupeubungéh droeneuh keu ureuëng nyang ka reuloh beuh. Nyan ureuëng nyang ka reuloh kareuna hana sép iéleumé agama, kareuna hana sép keukuatan iman. Akhirnya ureuëng nyan dipeungeut lé Iblih. Meunyoe tanyoe nyang gohlom reuloh uroe nyoe, maka ci seumike ramé-ramé syedara meutuwah. Seulamatkan syedara geutanyoe nyan. Meunyoe ureuëng ka geupeubuet desya tabeudôh geutanyoe tapeuhina tajak use, dia itu akan bertambah jahat. Benci terhadap kejahatannya, jangan engkau benci kepada orangnya. Benci kepada perbuatan yang jahat, sayangi kepada orang berbuat jahat. Pakon dia sayangi kepada orang berbuat jahat? Karena dia sudah terjebak dalam permainan syaitan. Iblih nyang paléh kon ureuëng. Iblih nyang tukang reuloh ureuëng. Meunyoe ureuëng han geupeubuet lagée meunan. Ureuëng hana seumayang, meunyoe bit ureuëng geuseumayang. Meunyoe bit manusia, tanyoe tapeugah droe Islam, tanyoe ureuëng meuiman umat Nabi Muhammad, taseumayang. Na ureuëng hana geuseumayang, nyan kon ureuëng, Iblih. Iblih hana seumayang jih, meunyoe ureuëng geuseumayang. Ureuëng han geupeubuet brok, Iblih nyang brok, nafsu nyang brok. Maka geutanyoe nyang gohlom rhot dalam brok, alhamdulillah, gabungkan keukuatan. Maka Allah Taala neupeugah, meunyoe teukeudi gata taneuk peuseulamat syedara gata, ngat geutem ibadat, ngat athé keu ibadat, ngat geutem jak beuet, bék deuk-deuk droe lé. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Kon kafé mantong na kujok péng geupeugah lé Allah. Awak droe keuh nyang beriman nyang ka peugah droe Islam, na sikubri péng, hana le teungku na bacut. Malam nyoe tameuripée-ripée péng bacut sapo. Nan teudup nyang ka meurumpok, 2.450.000 rupiah nyang ka meurumpok. Tapi yakin lôn that treuk na ureuëng tamah. Kon Iblih geutanyoe. Percuma sigoe tajok. Kon gohlom teuntée lé tameuseudeukah malam nyoe, tarumpok meuseudeukah malam singoh. Bék gadôh tapeugah kafé di ambo-ambo péng. Itanyoe na sipéng teuh. Tapi Iblih ipeugah, bak kafé diyue jok yue reuloh Islam. Bak ureuëng Islam ipeugah lé Iblih, bék kajok. Bak meunan keudeh. Teuka sien kah meusaboh utan. Meunoe teungku keujadian. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe kan na sipéng teuh. Tajok ju bacut-bacut sapo. Percuma aneuk yatim geutanyoe nyang meunyoe tabileung bunoe na aneuk yatim daerah 70 ataupun 60 droe. Lhée boh banja bunoe takheun ju 60 droe ataupun 70 droe. 70 droe aneuk yatim tanyoe peudong meuribée geutanyoe hai tabibu sibuleuen sigoe meh. Hai tasanton sibuleuen sigoe. Nyan ka payah tatanyong tho geutanyoe uroe. Islam kita tidak, berkhianat kita tidak. Meunyoe geutanyoe Islam peunoh, pakon teuma nyang ka jeuet masalah that deh. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Pakon tabiarkan syedara tanyoe icok péng kafé? Pakon tabiarkan syedara tanyoe ibantu lé musoh Islam? Kenapa kita tidak saling membantu? "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Maka saling membantu untuk menyelamatkan mereka. Tameuripée-ripée péng nunggu untuk tapeuseulamat awak nyoe. Han teudong Islam ngon ileumé atoe. Ureuëng kaya peureulée dalam Islam, ureuëng carông peureulée, mandum peureulée. Nyang inti lôn neupeugah, jangan saling menyalahkan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Gabungkan semua kekuatan, insya Allah Islam akan aman. Ureuëng gasien peureulée, ureuëng kaya peureulée, ureuëng malém peureulée, pemerintah juga peureulée. Pakon? Karena sama-sama menguntungkan untuk agama Allah. Tetapi meunyoe dengan perkumpulan geutanyoe anco agama, maka perkumpulan itu yang dianggap benar-benar pengkhianat dalam Islam. Semoga bék terjadi lé bak tanyoe. Semoga geutanyoe paham, semoga geutanyoe sadar. Bék tapike Teungku udeb nyoe ka biet-biet that, hana, pura-pura Teungku udeb nyoe. Andai kata geutanyoe tawoe bak Allah, meunyoe teukeudi geupeumaté, geupeuudeb lom tanyoe lé Allah Taala, trok keudeh baru tapeugah, "Ya Allah, neupeuudeb lom keu lôn meuseudeukah." Teungoh teuka trok uroe kiamat baru tapeugah, "Ya Allah, kembalikan aku ke dunia, aku ingin beribadah." Peue arti nyan? Kesempatan geubri lé Allah, pakon han tapeubuet? Kesempatan geujok lé Allah Taala, kenapa kita sia-siakan? Sesungguhnya kehidupan ini hanya sementara. Siat sagai teuga geujok lé Allah. Pakon geutanyoe berani menikmati kenikmatan yang sementara, kita lupakan, kita hancurkan kebahagiaan yang selama-lamanya. Kembalilah kepada kebenaran. Kembalilah kepada jalan yang benar. Kiban cara kembali kepada jalan yang benar? "Faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Cara riwang bak beutôi Teungku, piôh bak bangai, tamong bak carông, piôh bak zalim, tamong bak beutôi. Nyang toh zalim, nyang geukheun zalim ureuëng nyang berbuat dosa. Inilah inti manusia tidak mau menerima Al-Quran. Lam Quran Allah Taala neukheun, "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Ilikot nyan Allah Taala neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin." Al-Quran kami turunkan sebagai obat dan penawar bagi orang yang berkeluh kesah. Pakon geujok Quran di Allah Taala? Sumber jawaban supaya kita mendapatkan ketenangan. Tetapi Al-Quran tidak akan pernah menjadi obat dan penawar bagi manusia yang telah duluan berbuat salah. "Wala yaziduz zalimina illa khasara." Al-Quran akan menjadi hal yang sangat menyakitkan. Mandum ureuëng benci kepada Al-Quran. Watée na ureuëng baca ayat Quran bungéh teuh. Keupeue jak baca ayat nyan? Keupeue pulan, keupeue pulen? Ka iem keudeh ka baca-baca Quran, ka pike lôn hanjeuet ku. Pakon itu biet su nyan dalam babah ureuëng Islam? Karena ureuëng nyan teungoh dikuasai lé syaitan. Sebenarnya, karena kezaliman yang na dalam jiwa geutanyoe, karena salah yang ka lheueh geutanyoe peubuet, akhirnya hari ini kita merasa tak nyaman dengan Islam. Hai syedara meutuwah, kembalilah, bertobatlah dengan momen memperingati Maulid Nabi Muhammad. Semoga dengan rahmat-Nya, dengan kebenaran-Nya, geutanyoe akan kembali kepada kebenaran. Meunyoe Maulid hana lé lam gampông, Teungku, hana peue tapike keu seulamat agama nyoe. Nyoe sithon sigoe tapeugét beuet, alah na buleuen Maulid. Lé awak nyang peugah hana Maulid, hana peuet lé sampoe maté. Nyang peugah Maulid bid'ah, ka keuh meunan nyoe jih. Ka keuh kumat aju na bak that. Soe keuneuk peugah teuma lom? Oi, peugah nyoe bid'ah ini itu tu. Hana idong. Ha, peugah bak awak nyang peugah-peugah bid'ah, nyoe jak u Teungoh Raya teuka keu. Acara mucu. Ngi, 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 nang tuha. Nang peugah habéh. Pakon ngon bodoh itu kok dipelihara? Oleh pakat ngon lom. Pakat ngon peugah nyoe, peugah jih, peukafé meunoe, peukafé meudeh. Hana bak kubu ma dah hana tajak, bak kubu teupeu tajak, bak kubu kubu. Ireuen. Nyang keujeuet ureuëng teuka lewat bangai bak ngon. Nyoe inoe nyang sayang, tapi bék hireuen teuh. Pakon ilée awak nyan hai pati-pati biya hai tapeugah, ka lheueh tapareksa Teungku. Rupanya nyang peugah-peugah hanjeuet khanduri mulod aneuk manyak han sép buleuen lahé. Prematur. Nyoe lah han trok akai. Óh lheueh nyan, lheueh lahé prematur, ka trok u donya panyang umu geubri lé Allah, rahmat Allah Taala. Seutép. Na seutép nam tujoh goe. Tujoh goe pindat. Nyan teungoh-teungoh seutép gabuek-gabuek mak keuneuk mé rumoh sakét, nyan rhot laju nam nyan. Keunong ulée siblah, biasalah. Nyang keujeuet bék tajok keu até, nyan awak peugah ata meunan-meunan, nyan aneuk miet han sép buleuen lahé, teukeudi sép buleuen lahé teulat geukoh dalam pusat, nyang keujeuet ngon. Nah, nyang keujeuet ureuëng ban lahé nyang geukoh jih dalam pusat. Pakon, bai ék asap ék lam ulée. Nah, nyang meusambong ngon najih jih ata nyan. Nah, na rhot layon, na seutép, macam-macam lah. Nah, mampu tameudawa ngon ureuëng seutép. Meunyoe bi tameudawa, meuninggai. Bah meunan keudeh tameudoa mantong, ngon beureukat maulid, ngon beureukat aneuk yatim, ngon beureukat mukjizat Rasulullah. Ha, semoga beupuléh. Hana kah na sapeue-sapeue teungku bak maulid na. Bak peugét maulid kah na ureuëng, kah na ureuëng grok-grok. Maulid peugét khanduri, jok keu aneuk yatim, jok keu ureuëng gasien, berarti tanyoe tateubiet bak pengkhianat lah. Taikot karena perintah Rasulullah. Tadeungoe Quran memang na ayat, "Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Óh lheueh nyan bak peugét maulid na seulaweuet karena tanda ayat Quran. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ureuëng nyang lawan nyang teuntang maulud awak teuntang Al-Quran. Ya, peugah kembali ke Quran. Na ijak beuet 3 buleuen ka rencana ipeubeuet geutanyoe tajak beuet 30 thon. Gohlom lahé ma jih tanyoe ka tajak u dayah. Kiban cara-cara jih meudeh. Ka hana mungkin nyoe, oke, mak, kalau ureuëng droe kupeugah ngon awaknyan. Ha, meupeugah nak peugah awaknyan, biarpun awaknyan inoe lam kawan nyoe. Hana lam kawan nyoe, na inoe bak HP nyoe, nyoe tiep malam brigade ni. Ha, bagaimana keudeh? Ha, jadi uroe nyoe tanyoe seutôt keubeunaran bak beunar. Insya Allah akan na keumudahan. Ureuëng peumulia Nabi Muhammad nyan keumeunangan dunia dan akhirat. Ka. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tanyoe masbuk. Pertanyaan jih, imum ka geusaleuem phon, tanyoe tabeudôh. Tabeudôh laju, hai nyoe pun taduek mantong. Imum ka geusaleuem phon tasaleuem, tanyoe ulang di rakaat kan. Ataupun na payah tapreh saleuem keudua biar nyang gét tapreh. Karena saleuem pertama teungku imum, saleuem keudua nyan, nyan mantong saboh paket. Na ureuëng masbuk, tanyoe lam seumayang jamaah masbuk. Ha, teuma bak tanyoe masbuk teuntée saja saleuem tanyoe han teuga teungku imum. Nyang jeuet keu pertanyaan, adakah boleh ék jeuet tabeudôh ju teungku imum begitu lheueh geubaca tahiyat geukheun, "Assalamualaikum warahmatullah"? Nyan nyang jeuet keu pertanyaan ureuëng likot teungku imum nyang masbuk. Peue lheueh geusaleuem pertama teungku imum tanyoe ka jeuet tabeudôh, ataupun tapreh siat treuk bah lheueh saleuem keudua? Nyang gét tapreh. Meunyoe tabeudôh laju jeuet cit. Teukeudi han tapreh nyang saleuem, jeuet cit. Teungoh gobnyan duek tahiyat, tanyoe hana rencana taduek, hana peue ikot lé droe latih, tabeudôh laju. Sabab teungku imum nyan, teungku imum nyan jeuet koh ureuëng meurangkajan. Ha, tanyoe taikot imum, dudoe ka hana paih ulée dah, hana peue ikot lé droe keuneuk ikot jih, jeuet cit. Ha, kiban nyang seumayang liklab. Ha, nyang beutôi pakriban, nyang keumeunang. Tanyoe taseumayang jamaah, taseumayang luhô peuet rakaat. Taikot imum peuet droe, ék jeuet pakon han tujoh. Na ureuëng geuseumayang maséng-maséng, likot, tanyoe likot, ureuëng nyang ikot na meunam. Phon tanieng keu imum nyan, nyoe keu ikot imum, keu imum nyoe. Dudoe hana mangat pikiran dah, hana keu ikot lé droe, keu ikot nyoe. Ék jeuet nyan? Jeuet. Secara syariat jeuet. Ha, teuma meunyoe ureuëng maén-maén dalam ibadat, oh, nyoe laén lom. Ha, nyan laén lom bah. Maka nyan payah tapelajari ilmu yang mencukupi tentang bah sembahyang jamaah. Ha, tanyoe masbuk, jeuet taikot imum sampai selesai gobnyan dudoe tasambong keudroe, ataupun jeuet lé geutanyoe tafarak di tengah-tengah perjalanan jamaah, geutanyoe tasempurna sembahyang nyan sidroe. Ha, tapi nyang gét tapreh, nyan leubeh meuadab. Ha. Selanjutnya, Assalamualaikum, ya, lôn keuneuk tanyong tentang santri yang berambut panjang. Buka keu lôn mah. Oh, lôn kon lé santri lah, pane santri lôn, Abiya. Assalamualaikum, Abiya, lôn keuneuk tanyong santri yang berambut panjang dan pirang. Oh, nyan hana dulu. Kiban hukum dan kiban geusunatkan untuk panjang rambut. Yang penting meunoe. Beuteururoh bék meureuh. Ha, sabab panyang nyan, panyang paneuk sebenarnya nyan kon persoalan, tetapi masalah kerapian, dan nyan itu adalah hak orang. Tapi meunyoe santri di dayah geupeugah han geubi panyang ôk beukon. Dum paneuk ôk hai rumpok jamaah. Pulang panyang dari seta-seta kali ôk, ika-ika ôk roh. Nyan keu leubeh nyan na tangi boh lin tu. Oleh nyan, na ureuëng cét ôk pirang. Adakah boleh meunyoe teukeudi cét pirang nyang bék warna putéh, nyang geutang han jeuet cét warna itam? Ha, ôk ka putéh, geupeuitam balek, nyan han jeuet, karena melanggar kontrak yang telah dijanjikan. Tetapi meunyoe dari itam geupeumirah, dari mirah geupeuijo, dari ijo geupeublau, dari blau nyan geupeukeulabée, nyan galak-galak nyan, peue laju. Ha, tetapi, ha, na nyang warna geugalak, na até geugalak meunoe. Na warna nyang boleh, na warna nyang hana boleh. Andai kata geupeupirak, maksud dan tujuan hukum jih pakriban? Mubah. Mubah itu hukum dasar. Tetapi kalau seandainya ada lain rencana di dalam jiwa, maka kapeupirang ôk kah? Ngak hi bulée. Oh, hanjeuet. Bulée nyan kon keunoe. Bulée nyan awak meubalek. Ha, galak di tanyoe bumirah, oh, bupulan, bupulén, bumeunoe, bumudeh. Ha, maksud teukeudi nyang nyan geuyue peulaku nyang warna mirah. Maka geupeugah na nilai kegagahan bagi orang yang dalam menilai. Ha, teuma di santri nyoe, ipeupanyang ôk peue bék? Bék. Mai droe Nabi panyang kau, ilôn kon santri lé. Ilôn pimpinan santri. Ha. Meupakon lé biya droeneuh panyang ôk, nyoe sab nyoe pasti nyoe intai keudroe kumaha hai teuh ureueng nyang meudeh. Ha, itindélah, ha. Ha, boh nyang po minta nyang ureueng mai lam kawan ramé tadong lah. Hai syara meutuwah nyang neutanyong panyang ôk nyoe ka kujaweueb. Kon kupeupanyang, han kurumpok koh. Nyoe beutôi kupeugah, hana kurumpok koh. Neutanyong keu ureueng nyoe nyang na sajan lôn, nyoe lé biya han kurumpok koh ôk nyan. Na pernah lôn peugah bak ureueng nyoe keudè nyang koh ôk, hai neubantu lôn, ka neujak u keudè, neujak keunoe u dayah, lôn neuteubiet u keudè na jamé. Ijamé nyan jiôh keujak. Dum gobnyan siat. Lôn telepon hai, neujak u dayah that, neumé ginting-ginting keunoe, neumé ragum nyoe, oh, hai keuteun di ka panyang. Gét dia. Geubeudôh awak nyan keujak. Watèe keujak geukalon na jamé, ka han geujak jak. Na nyang pernah lôn koh ôk ikeue jamé. Peugah-peugah ju haba. Tantang ngon gadôh adab teuh. Meunyo han lôn koh laju, that teuh ka lôn jak lom. Teukeudi meunoe, nyang teuneuk koh malam, peugah neukoh malam, malam hana koh ôk meukeurôh. Pusangka kurôh. Taneuk koh uroe, tabeudôh geutanyoe, mata ih awak koh ôk. Kok jai peusalah. Na nyang pernah kukoh uroe, na nyang pernah kuyue koh. Hai ka keunan lé, wai teuteun lé nyoe ka reueh. Nah, nyoe teukeudi meunoe kan? Taneuk koh malam nyoe, nyoe teukeudi, nyang meunan biya malam nyoe takoh. Hanjeuet koh ôk malam meukeurôh. Han geubi koh ôk malam, pusaka kurôh. Lôn piyak preh uroe, hana mungken lôn teungoh beungoh na buet droe ku. Idroe pih na buet droe na. Teungoh beungoh na pengajian ipak BLP di. Meunyo teukeudi na awak koh ôk inan singoh takoh. Boh kiban takoh ôk teungoh tasambeuet, lheueh tasambeuet ka tajak lom. Neupike galak ku ilôn meunoe kon han kurumpok. Lagèe droeneuh rumoh na cupo han rumpok manoe meugeureubuh neuh. Ingat tanyong lé lakoe, ka that khém bèe ka goe ka lagèe bèe eungkong. Hai neujak lam pageue keudè lhèe nyoe ban kuteubiet bak depu. Meunyo ék neucom, neucom, hai neucom neujak keudè u depu. Kan beungèh teuka. Biak peudalèh geutanyoe gak peugah geutanyoe meurah. Peue han meurah, aneuk lhèe boh geukeubah rumoh taturi meutingkue pih. Tatingkue nyoe iklik jih, tatingkue jih ka jaga jih. Ka lheueh buet lé geutanyoe ureueng inong nyang ka lheueh meukawen han sép jaroe dua krek, nak meunan 10 krek, 18 krek tapakèk. Aneuk lam gapiet, aweuek bak jaroe uneuen, óh lheueh nyan tapéh alat ngon jaroe wie, óh lheueh nyan diabui bini meujawie bacut. Hana tatahom teugom. Nah, selama persoalan itu memungkinkan, maka jangan dipersoalkan. Nah, hana masalah nyata nyan. Hah? Nah, nyoe itu nyoe meunoe. Gadoh tauroh ata hana peureulèe, nyang peureulèe tinggai ju. Nah, ka. Adakah orang buta tuli dari lahir? Apakah orang tersebut diwajibkan hukum daripada dirinya? Dan kalau wajib, bagaimana cara mengajarkannya? Hana, Teungku. Ka lheueh geujaweueb dalam kitab, ureueng nyang lahé buta klo bisu, nyan hana tong peurunoe. Nyan ureueng nyan hana taklif. Secara syar'i hana taklif. Man uroe nyoe na goe bahasa bisu, bahasa isyarat. Ka jeuet bahasa isyarat. Meusapat ureueng buta ngon ureueng klo. Tamah bisu lom. Lhèe macam nyang sidroe geuh. Buta, klo, bisu. Nyoe lhèe macam meusapat. Kiban huköm keu ureueng nyan? Hana huköm. Teukeudi taneuk peurunoe ngon bahasa isyarat, tapeugah jaroe meunoe-meunoe. Deungoe. Taneuk baca Fatihah ureueng klo kiban neukheun? Taneuk peugah bak ureueng nyan, "Hai peunuduek lom ka nak seumayang keudeh." Kiban tapeugah? Teukeudi na ureuëng buta, gobnyan hana klo geuh. Buta ngon bisu, klo hana, tapeurunoe geudeungoe deuh, geutoho that. Geumeukeuseumayang teukeue barô keudroe. Meuhana thong nyan. Nyan ureuëng nyan geuibadat, meunyoe keuneuk ibadat, kaifa amkana. Lagée ureuëng bisu na geuseumayang, geubaca doa lagée jeuet droe geuh. Teutapi ureuëng nyan hana geutaklif lagée taklif geutanyoe. Uroe nyoe ureuëng nyan buta, klo, bisu. Uroe nyoe memang gobnyan keukurangan. Uroe kiamat gobnyan paleng reman, uroe kiamat singoh gobnyan paleng reman. Ha, nyan meuteuka tateupeue kan, berarti meunyoe klo, bisu, buta, nyan hana keuna huköm. Tanyoe nyang teubiet-teubiet uroe nyoe ka hawa teubeuklo. Keu nyang kuteupeu meunan meuklo mantong. Tapi keu tanyoe klo nyan lé pakriban tersiksa teungku kehidupan. Maka semua yang telah diberikan oleh Allah itu yang terbaik. Nyoe pertanyaan, na geupeuwajéb huköm lé Allah Taala kepada ureuëng nyang dari manyak geuh, dari ban lahé gobnyan buta ngon klo, tamat lom bisu gobnyan? Hana wajéb. Ha, karena hana mungkin trok ileumé bak gobnyan, hana mungkin tata'allum keu gobnyan. Nyang geutaklif orang yang mungkin diajari ilmu. Tapi meunyoe ureuëng hana mungkin geuajari ilmu, na ureuëng buta tan, klo han, bisu tan, idiot. Nyan ya teuh nyan. Awak idiot. Ubé raya ka ureuëng geuneuk miet. Nyan hana keuna huköm lé jih nyan. Geudroe jih. Nyan rahmat keu ureuëng nyan, seolah-olah keu geutanyoe nyan teutangieng penyiksaan, tapi kon. Itu bahagian daripada ciptaan Allah. Assalamualaikum, Abiya, gimana kalau kita bermimpi dan mimpi tersebut di dalam mimpi dan kejadian yang terjadi, yaitu kita kehilangan orang yang kita Yang terjadi yaitu kehilangan orang yang sangat kita sayangi. Mubuat. Allah Tuhan. Nah, rupanya nyoe agama sini. Nyoe pasti ka keunong agama. Hai phon lumpoe ilée. Apakah tanda dari mimpi itu? Hai droe boh hana kubuet kitab lumpoe lom. Tapi lumpoe nyan kon mandum mimpi itu tak ada berfaedah. Kadang-kadang alamat geubri lé Allah, lagée seumayang istikharah. Ha, na geubri lé Allah Taala jalur mimpi, teuma lumpoe geutanyoe ék jeuet keu buet. Hai meunyoe boden tanyoe meulumpoe, tameulumpoe meunoe nyang deuh meudeh, wajarlah. Pakon? Tanyoe pih hana meuteungoh, pih teungoh-teungoh jaga dia meulumpoe. Ha, meunyoe lam teungeut hana tapeugah lé. Na ureuëng tanyong nyang pai kan geulumpoe lam teungeut geuh ureuëng nyang gobnyan sayang, ureuëng nyang gobnyan cinta, ureuëng nyang gobnyan segala-gala, ka gadôh. Cok maoh. Ha, teukeujot bak teungeut nyan geuseumayang suboh meubayang-bayang lumpoe. Ya, nyoe nyang jeuet keu masalah ka imé lam seumayang, han khusyuk lé. Nyan hana geutanyoe susah gundah bubu hana mangat geupajoh. Ya, bak geuduek ka tahe-tahe roh geuteulipot ngon api maté. Meunan-meunan lah nyan ban maté. Tetapi kehilangannya cuma di mimpi. Adakah itu putra alamat? Hana sapeue pih. Tameudoa mantong droe teubek gadôh. Ha, bah beugadôh keudeh bu bi, bah beugadôh keudeh. Ha, teukeudi meunyoe gadôh bah beugadôh keudeh pakon mah. Tetapi meunyoe bit gadôh, hai ada hana pakon-pakon that. Tameudoa bak Allah Taala, meunyoe memang nyan hana aman taibadat, tameudoa bak Allah beugeubri nyang göt, beugeubri nyang jroh. Ha. Ha? Nyoe ureuëng ka lheueh meukawen, droe cupo na, tan lumpoe gadôh lakoe na. Ha, meunyoe na kan, meunyoe lagée lakoe kana na moh taoh bah beugadôh keudeh. Hai na ge dan na dalam peugah. Tapi bèk na lawan-lawan desya ni. Assalamualaikum, Abiya, lôn neuk teumanyong peue jeuet Syarifah nikah dengan Ahwal. Ahwal nyang tho. Ureuëng. Maka pakai bahasa istilah, ya. Hai, droe hana tamat SD. Abiya, lôn neuk tanyong peue jeuet Syarifah nikah dengan Ahwal. Ahwal nyang tho lé. Ureuëng biasa. Oh, ureuëng Ahwal nyan ureuëng biasa. Ah, nyan istilah baru. Istilah lawét nyoe lah. Ah, istilah awak hijrah-hijrah. Neutulông jelaskan, Abiya, karena le that Syarifah di Sungai Raya nyoe nikah dengan Ahwal. Oh, ku. Kiban kujaweueb nyoe, nyoe bak roh teumpat ka aku mah droe. Nyoe karena na peutanyaan nyoe bèk-bèk neupeubungéh droeneuh keu lôn beuh. Arti jih meunoe. Tanyoe Syarifah ataupun tanyoe habaib ataupun ahlul bait itu satu kehormatan. Maka dalam hal nyoe, menjaga darah nasab itu adalah sunnah. Kalau seandainya tanyoe Syarifah, tetapi jodoh, nyoe jodoh ka hana pat asèe kan. Yang namanya jodoh, rezeki, langkah rezeki, pertemuan mawöt nyang hana pat asèe. Andai kata na ureuëng said, ureuëng habaib geumeukawen ngon ureuëng inong ajnabi, maka itu boleh. Boleh meunyoe jodoh. Meunyoe jodoh sama dengan jadeh. Meunyoe hana jadeh sama dengan han jodoh. Hana peue teupreh nyoe, lagèe geutanyoe teuamé tunangan dudoe putôh, han putôh, teuma troh talakèe peurumoh gob. Nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz kan peurumoh tanyoe. Cuman di geutanyoe yang namanya Syarifah, kalau boleh saya menyarankan, nyoe lôn lakèe meu'ah. Sabab apapun ceritanya, lôn hana berhak berkomentar, karena yang pertama han lôn jeuet, yang kedua takut hana adab. Tetapi watèe lôn deungoe-deungoe ceramah ataupun pengajian para habaib, mereka sangat menantang. Nyoe para habaib-habaib nyoe sangat menantang Syarifah tidak boleh. Bahkan terkadang-kadang sit deungon garéh-garéh, tak boleh kalau kamu sayang kepada junjungan kita, kepada nenek moyangmu, kepada Rasulullah, jangan buat Rasulullah sedih. Nyan nasihat habaib kepada Syarifah. Lôn deungoe bak video dan ada ureuëng droe nan deungoe. Dan nyoe pertanyaan, sabab na nyang peugah, ti hanjeuet, peue huköm ilèe? Meunyoe memang puntông nasab Rasulullah, memutuskan hubungan nasab itu dosa. Mai lôn ka jodoh lôn bagi, meunyoe ka jodoh, wallahu alam, nyan hana pat tatulak. Tetapi kalau seandainya hana, pih hana kutong peugah. Na ilèe nikah terpaksa, nah. Keluarga geupaksa geutanyoe tameukawen, geutanyoe geupeunikah tanyoe ngon ureuëng nyang kita tidak mencintai, kita dijodohkan. Adakah pernikahan yang bukan jodoh tetapi dengan paksaan? Nah. Hana, Ngku. Jodoh nyoe tidak dipaksakan, tetapi karena tidak ada bayangan hati. Karena hana meuturi, dan nyang peugah hana cinta, tujoh kali. Nyang geumeukawen kan terpaksa nyoe, meukuduri dan dua geupaksa. Kan paksa teungku jodoh. Ha, cuman na efek kadang. Nyang efek nyan dikon hana tatu'oh, garéh cit paki. Tetapi lôn na geubri naseuhat lé gurée lôn. Nyoe hana lôn peugah bak video nyoe secara nama. Tetapi lôn pribadi na pernah neutegur lé salah sidroe gurée tuha nyang na di Aceh. Watée nyan na sidroe ureuëng putra na ni Ahwal. Ha, ngat meuri keren bacut, Ahwal. Na sidroe Ahwal, beliau itu orang yang belajar ilmu agama, alhamdulillah sudah jadi guru, pandai orangnya, alim. Beliau kepingin mendapati istrinya Syarifah. Jadi bak duek-duek karena ngon geupeugah, "Hai, pat tamita Syarifah saboh." Keupeue nyan? Syarifah peue? Hai Syarifah. Putra ada Syarifah nyampe tu. Hai Syarifah. Jadi anda tak geumeukreh droe kutang udah buah. Syarifah nyan. Keupeue ni droe Syarifah? Putra Syarifah nyan kiban hi. Ha, pai Mekah geuh. Kon hai Syarifah nyan na meunoe keturunan Rasulullah, ureuëng inong, ureuëng inong rot pihak Rasulullah dua. Meunyoe ureuëng inong, meunyoe ureuëng agam geukheun Habib. Meunyoe ureuëng agam, meunyoe ureuëng agam geukheun Habib, meunyoe ureuëng inong Syarifah. Jadi, nyan keuh Syarifah pat na. Keupeue ilôn lôn neuk mita Syarifah. Hon neuk mé, keupeue nyan? Neuk mé u Madinah. Oh, dum buah. Pakana mah. Nyang teukeudi hana teumé ada peugah pengumuman. Katanya pat na Syarifah jadi biar taboh. Ilôn lôn pike biet-biet. Ai, ka nyan bi geuh. Jadi bak duek-duek, duek-duek, peugah-peugah drama, meureumpok ngon gurée tuha, lôn peugah. Roh meuteumé, geudhôt lôn kengkeung. Tapi nyoe meunyoe neutanyong ngon teuk lheueh tré inoe lôn peugah teupeujeuet. Ha, lôn peugah soe nyang deuet lôn nyan, nyoe hana lôn peugah inoe hana mangat. Neukheun bak lôn, hai. Bék rôh gata beuh ureuëng koh nasab Rasulullah. Beungéh neuh, neutunyok-tunyok teuk lôn. Bék rôh gata ureuëng koh nasab Nabi beuh, hai tatanggong jaweueb, beungéh that Rasulullah. Desya geutanyoe. Memang dalam kitab hana geutuléh, tapi nyan adab. Beda dengan ureuëng Habib, ureuëng agam geumeukawen ngon ureuëng inong biasa. Teukeudi ureuëng inong biasa meureumpok linto geuh Habib nyang keumuliaan geubri lé Rasulullah, karena gobnyan mengandung darah daripada silsilah dengan Rasulullah. Beda dengan ureuëng inong. Man peuki, aneuëk miet nyang lahé dari Syarifah melalui pernikahan dengan nyang kon Sayyid, nyoe maka aneuëk nyoe tidak dipanggil dengan nama Sayyidah ataupun Sayyid. Maka dia itu akan menjadi orang biasa. Han sebut nasab. Ha. Meunyoe teukeudi tatanyong putra huköm seucara aridi, meunyoe teukeudi lé geutanyoe ngon Nabi han seukupu. Pakon han jeuet, pernikahan nyoe na bah seukupu. Tanyoe han seukupu. Pakon hana seukupu? Karena kita tak sejalur. Ha, seukupu nyan sejalur. Ha, semoga jeuet keupada peurhatian. Lôn lé geudhôt nyan dudoe lôn meureumpok ngon gurée nyoe. Gurée lakée meu'ah, mari that lôn han kujeuet lé. Meunyoe teukeudi na Syarifah, neumita ju keudroe meurôh lôn. Pakon? Han kujeuet lôn. Peue sabab? Hai kutreun teunang lé lôn. Ha, nyang meunikah droe, teunang droe, nyang sibah lôn. Ha, han kujeuet wah. Neumita ju keudroe. Tapi nyang gét bék. Dan na pernah kejadian lôn kalon kejadian. Na pernah lôn kalon, lôn na lôn kalon, ureuëng laén na geukalon. Sidroe Syarifah neumeunikah ngon kon Said. Watée neumeunikah ngon kon Said, maka lé ureuëng nyang peunikah karena gobnyan ahli maklum dengan ilmu, dengan bah syariat, dengan bah segala-galanya, muphom gobnyan ahli mursyid, neukheun, "Hai Teungku inong, nyoe droeneuh Syarifah nyoe, nyoe. Linto droeneuh nyan Said, kon," geupeugah. Geujaweueb lé dara barô, "Kon." Na ayah na inoe dara barô? Na. Geuhôi ayah dara barô, "Hai Teungku, neulakée idin that bak aneuëk droeneuh untuk lôn peunikah ngon linto barô nyoe. Ék geupeuidin gobnyan lôn peunikah ngon linto barô nyoe, meunyoe teukeudi geupeuidin tapeunikah, meunyoe hana idin hana nikah." Geuseuôt lé ayah dara barô, "Hai Abu, hai Abu, hai Teungku, hai gurée, nyoe aneuëk lôn. Memang nyoe beutôi aneuëk lôn, aneuëk kandong lôn, karena aneuëk droeneuh aneuëk kandong nyang ka jikui lakée idin. Pakon meunan Abu? Hana seukupu ureuëng nyoe dua geuh. Han jeuet tapeunikah nyang hana seukupu." Dudoe beudôh teupaksa lé ayah geupeugah, "Nyak, jeuet droe keuh lôn peunikah ngon, lôn peunikah droe keuh ngon linto barô nyoe." Klik ureuëng, teutapi hana pat tulak lé jodoh. Kejadian lagée nyan, tapi nyan jodoh. Ka. Selanjutnya, assalamualaikum Abiya, waalaikumsalam. Bacut na pertanyaan bak lôn terkait masalah hak amé jakeuet. Bolehkah pengelola jakeuet mempekerjakan orang lain dalam pengurusan zakat dengan hitungan gaji? Contoh kasus yang jadi pengelola zakat Teungku Imum. Hak amé 1 juta, yang terlibat dalam urusan zakat ada lima orang. Teungku Imum satu, imum empat pekerja, Teungku Imum 600, sedangkan pekerja gaji 400, empat orang. Bolehkah demikian? Jeuet. Nah, tapi jakeuet nyan na ujrah, na cok amel, na cok ujrah amel. Meunyoe cok saboh seunéh, nyan keureuja dari nol. Meunyoe cok ujrah, nyan keureuja seumasa. Artinya keureuja seumasa, keureuja bacut sagai. Berarti engkoh ukuran nyang layak. Amé nyan jeuet padum-padum droe, dudoe nyang ék keureuja. Miseu lagée breueh fitrah, weuek fitrah lam saboh gampông. Na breueh 13, na breueh 10 ton. Sidroe amé nyan lhée goe uroe raya leubeh geutupat. Ha, payah guna ureuëng beuramé. Geuweuek lama hom, payah geuweuek geuh. Jeuet-jeuet. Ha, assalamualaikum Abiya, tanyoe na tapeugah khanduri pesta apabila na ureuëng nyang peusieng eungkôt hana habéh geupeugléh darah. Dipajoh lé jamé undangan, lé ureuëng po rumoh nyang peue na meudesya, desya. Pakon desya, keupeue tamita ureuëng peugléh eungkôt nyang hana gleh darah. Jadi payah meurunoe lah mandum, bék rhot pajoh tai gob eungkôt-eungkôt, dai tanyoe nyang takeureuja bak rumoh keureuja, tanyoe nyang tukang masak nyan, nyan Beuhati-hati, hana barang-barang gaho. Hana tatagun alah meujamé habéh payong taturi dan tatagun ju keudeh. Ha, ngon bagah masak ngon jeuet awong ngon jeuet aih, hanjeuet ngu. Ha, salah gob. Ha, nyan mandum teukeunong, hanjeuet. Hanjeuet maén-maén ngon huköm. Payah beugleh, nyan seb ngon pakai beuramé. Ha, nyang keujeuet bèk tameudawa-dawa lam gampông. Meunyo tameudawa-dawa lam gampông kon lheueh buet trok bak khanduri, ya. Oh, macam teuh khanduri nyoe. Ha, itagong bu meuteung ni saja-saja lé ureueng. Ha, itagong kuah meunan-meunan. Nyan payah beugleh-beugleh. Assalamualaikum ya, sabab kriet. Waalaikumsalam. Sabab kriet, keusoe-soe kriet kon lôn. Assalamualaikum Abiya. Waalaikumsalam Abiya. Sabab kriet karena na keumuliaan tanyoe. Nyan kiban Abiya. Pat iduek mulia bak kriet. Nyoe pat kitab meutuléh kriet nyan mulia. Gohlom na, ureueng kriet nyan ureueng paleng hina, ureueng nyang sangat geubenci lé Allah. Allah Taala lam Quran geupeugah, hareuem tamong syeuruga ureueng kriet, pat iduek mulia. Keucuali na ayat treun-treun lawét nyoe tu. Hana mulia ureueng kriet, ureueng kriet nyan cukôp kok brok ureueng kriet. Meunyo deuh tangieng kiban hi kriet hana teurimong peugah bi. Kriet nyan teungku hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, gara-gara pakon kriet, gara-gara cinta keu donya, gara-gara cinta keu donya putôh cara na mulia. Gara-gara bak kriet nyan ngon ma teukaru. Gara-gara kriet teuh ngon syara teuputôh. Meukoh hubungan silaturahmi pai dua mulia. Iya. Kriet nyan hana cara, hana pam musyawarah. Ha, neupeugadôh keudeh peunyakét nyan, bèk neupeulihara musibah. Ha, hana mulia angku. Dua ulang lé gata, Abiya, sabab kriet karena ka, oh, salah. Ka beutôi. Sabab kriet karena na mulia, hana. Óh lheueh nyan saboh treuk, sabab kriet karena ka meuilanya tanyoe. Nya. Nyan kiban? Assalamualaikum, Abiya. Sabab kriet karena ka meuilanya tanyoe nyan kiban? Oh, meunoe, nyan na keujadian. Nyoe nyang teumanyong, gobnyan hana kriet keu seubeutôi jih. Tapi geupeukriet droe karena ka meuilanya. Karena ka meuilanya, ka meunjajah, geupeukriet droe geuh, nyan pakriban. Keujadian meunoe. Na keujadian lam gampông ureueng, gobnyan gok kai. Hana ureueng gasien nyang sampoe rumoh geuh, ureueng gasien lam gampông nyang sampoe rumoh geuh. Nyan geubloe barang kapu geujok keu ureueng gasien nyan. Dumpeue ju, geutagong kuah geujok, geubloe breueh geujok, geubloe eungkôt geujok, dumpeue geujok. Jadi bak saboh uroe, geubeudôh miwa nyoe, gobnyan hai ureueng tuha nyan na geupeurasa aneuk nok, na geupeurasa aneuk iték macam tu. Ha, buet laén hana. Ha, tapi ka lagèe nyan lah. Lé ureueng nyang biasa bantu nyoe, hai gobnyan dermawan, murah lah lam gampông. Hana tom peugah ureueng nyang kriet. Tiba-tiba aneuk manok ureueng nyoe, aneuk manok miwa nyoe, tamong lam lampôh gobnyan, gobnyan teungoh geuteumé-teumé jambli. Teungoh geupasoe na jambli lam peuleubat, ibeudôh manok jak kireueng. Geubarôh, hai plueng, geucok na batèe, geurhom u sampéng, geungieng dari bacut jih. Meukeusila lé jagroe. Ikah samé ka eu lom. Peue nyang na ata lom. Dan jih sibak udeb, beukaya kah tok, beugasien keu aju-aju. Teukeujot geuh ureueng nyoe, peue teuma ka neupeugah bacut. Peue sikot, nyang ikeue mata lôn ka rhom, alah hana maté, alah hana keunong, si geurhom ubek keunong. Geurhom ngon iplueng laén. Hai macut, ilôn hana reuncana kujak rhom binatang droen beumaté. Nyang kurhom, kurhom keudeh, ngat iplueng laén, nyan jak kireueng na jambli lôn. Ha, hai nyang kakah ka peugah, sikah hanjeuet na sapeue bak lôn. Nyang galak ka ikah silôn simeunoe-meunoe. Sitapeue ka ikah mé ka eu sileu lôn. Boh kiban lôn hamé kungieng droeneuh. Kan barô ka na kujok pulan, pulan sa na kujok pulen, ka pulan, ka pulen, kujok eungkôt, kujok nyoe, kujok jih. Paih ka kajok, meuhai ka kujok nyan hana, ka roh geupeusabe pu. Nyan kan kajok, lantoe kaboh. Kajok kuah bati, kajok eungkôt, nyang ka brok, pulan pulen, kan lheueh buet lé ureueng nyoe ka hai geutheun ka. Ka hana geujok lé, meukriet treuk. Nyan pakriban. Ék jeuet tapeukriet droe teuh gara-gara ka meuilanya geutanyoe? Hanjeuet. Adak brok gob keu geutanyoe lam agama geupeubuet göt. Meuilanya, ubé meuilanya geuyue saba. Hai ka saba meunan-meunan. Abéh saba teuh, nyang nan saba han abéh. Ureuëng peugah habéh saba, berarti sitan saba. Meunyoe ureuëng saba, habéh. Ha, nyan biasa teungku udeb lam masyarakat. I Nabi geutanyoe jameun, iteunak lé Yahudi teutap geubri ruti tieb beungoh. Abéh iteunak Rasulullah, ibeudôh-dôh meukuboh-kuboh i babah. I Rasulullah geutanyong, nyan sira geupeuam ruti. Ikheun lé Yahudi, Muhammad nyan teuh brok akai, Muhammad pulan, Muhammad puléh. Geutanyong lé Rasulullah, brok akai Muhammad, boh, brok that. Nyan Yahudi nyan buta, i Nabi geubri ruti lagée biasa. Hana beungéh, hana sapeue-sapeue. Maken gét iteunak Nabi, ka meukuboh-kuboh i babah, geukheun lé Rasulullah, "Boh jép lé beu, takot teumeunak lom." Nah, tanyoe beulagée nyan akai, tanyoe ka gét. Óh lheueh nyan nyang terakhir, Abi lôn neuk tanyong kiban cara tahadapi ureuëng agam nyang gata ngon ureuëng inong. Lapor bak polisi. KDRT. Tapi bék neulapor barangkaho. Kiban cara tahadapi na ureuëng agam gata ngon peurumoh, ureuëng agam nyang gata ngon ureuëng inong nyang kon agam dipo bencong. Ureuëng agam hana gata-gata ngon peurumoh, droeneuh ureuëng agam bék neupeugata droe ngon peurumoh. Peurumoh nyan aneuk gob. Hék that geupeutimang aneuk geutanyoe, hék that geupeutimang tanyoe, masalah brigade geutanyoe hana peuleumah bak ureuëng inong. Leubeh-leubeh nyang lé aneuk. Meunan sidroe ureuëng inong bék barangkaho ngon lakoe, bék beungéh-beungéh ngon lakoe. Masalah na salah baju sapat tameusaba-saba. Watée baroe jih dan sigohlom tameunikah, ka lheueh tameujanji han dawa. Óh watée ka neupeukin neumeudawa, bék neumeudawa ilée, bék neupeukin ilée. Neuseutôt putôh-putôh teupeulami jameun nyang neupeuapa-apa yak ngieng keulai. Na rencana beuki ureuëng? Hana, bék tameuki. Iblih ini kupeuki geutanyoe bék teuntée. Ha, teuma keu meuteuteuka di lé lakoe ka gata geuh, ka geukheun barangkapeue geutanyoe, geuteunak tanyoe teungoh meugreb, na saba mak, idroe intan nyan syeuruga. Ha, nyang geubri lakoe lagée nyan geuneuk teh saba tanyoe lé Allah. Meunan di lé ureuëng agam geubri ureuëng inong dudoe ka hana pak, na saba. Nyang kadang-kadang intan nyan geupeuampon desya tanyoe lé Allah. Meunyoe tameujeuet-jeuet, insya Allah taala aman. Wallahu a'lam. Habis. Ha. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Terima kasih atas segala perhatian dan juga sumbangan untuk pergerakan peduli BMU, BMU Peduli Umat di Desa Labuhan Keudè yang berjumlah 2.450.000 rupiah. Semoga Allah Taala menambah.